Assalamu alaikum. N baadiŋ Gambiyankoolu, n baadiŋ UDP-nkoolu. N na kumakaŋo le, ali si a kata fo a si futa poliisoolu la keebaa la. A si futa poliisoolu la keebaa la. Polling station wo polling station, a loota daa wo daa, poliisi kiliŋ te duŋ na jee, a tara i niŋ agentoolu maŋ duŋ ɲoo la. Ali si wo yitandi i la ko wala n be wo le ke la ɲiŋ karte fayoo to. Poliisoolu la ɲaatonkoo, a si poliisi ndiŋo bee dandala wo la kew. A ye a yitandi i la ko poliisi te duŋ na moolu la fenkoo kono, boxoo kono, maaloŋ fiiloo kono. A tara i maarii, i niŋ agentoolu maŋ duŋ ɲoo la. I niŋ itolu le be duŋ na ɲoo la, duu te tu la jee, i niŋ i be finti la ɲoo la. Ntolu bataata Gambia le silaŋ. Feere wo feere ŋa meŋ loŋ, kuu wo kuu ntolu pareeta meŋ na jee, ntolu fanaŋ pareeta wo la, meŋ tambita wo la faŋ. Poliisoo te duŋ na, moolu be karte fayoo la, karte fayoo bi taa, karte fayoo bi taa. I ye finti, i ye wuli moolu koto, i ye taa i ko ka duŋ sansaŋo kono le, ka taa jee jiibee. Niŋ i be taa jiibee le, niŋ agentoo bee ye taa ɲoo la, ali ye a jiibee. Niŋ ali ye a tara a maŋ ke ɲaama, ali ye a ke wo ɲaama. Niŋ ali ye a tara a keta a ɲaama le, ali bee ye finti naŋ ɲoo la. Ɲiŋ ne mu yaamaroo ti m be meŋ taa la. Aduŋ nte maŋ a loŋ dulaa kote, bari ntolu la fenkoo to, polling station o to jaŋ, jaŋ, jaŋ. Saŋ wo saŋ ne nte be looriŋ wo la le. Bari ɲiŋ doo la karoo la, n nene maŋ hakiloo tu wo to faŋ. N nene maŋ hakiloo tu wo to. Bari a fele Ala tallaa mansoo naata a ke, ŋa wo moyi n tuloo la, m be loo la wo fanaŋ to le. Ntolu la karte fayi sansaŋo to jaŋ. Nte niŋ mennu be ɲiŋ misiraa ɲiŋ kaabiiloo kono jaŋ. Ntolu la dindiŋolu. Ɲiŋ karte fayoo meŋ tambita teŋ, ɲiŋ kansuloo karte fayoo. N ɲanta loo meŋ ke la jee, i ye wo le loo ke jee. I be looriŋ siŋolu la fanaŋ de, i taata stand by ta fo karte fayoo banta. I maŋ taa, niŋ nte ka taa i jiibee le. Niŋ ko m bi taa n na dookuwo la, nte ka sii dulaa jaŋ ne ŋa n ɲaa tiliŋ jee. Niŋ meŋ maŋ taa kuu, ŋa a fo a ye, ɲiŋ maŋ tara taa kuu kaŋ. Parliamentary, nte niŋ i ye a waa jaŋ ne na police station, i ye a jankendi saatee kono. I ka a fo poliisoolu niŋ moo doo le sonkata, n ko nte maŋ sonka ke, niŋ i maŋ sonka. Meŋ maŋ ɲaŋ, ŋa wo le je, ŋa a yitandi i la ko ɲiŋ maŋ ɲaŋ. Doo, i ko be n soosoo la a la, doolu ko i ko ali taa, ali naa, ali taa jiibee. N ko, n maŋ jere faŋo fo, n ko wo tambita le silaŋ. Bari n ka meŋ fo ali ye, moo wo moo rondiŋ, ali ye kumakaŋo futandi poliisoolu la keebaa la. Karte fayoo te tara la keeriŋ. Poliisoolu mennu be ali la polling station o to, i ye a fo ko, m batu ŋa taa konoto, ŋa taa ɲiŋ boxoolu jiibee, m batu ŋa taa konoto. Poliisi wo poliisi si hakiloo tu ɲiŋ to, i dammaa te duŋ na de. I dammaa te duŋ na ɲiŋ sansaŋ kono. I niŋ moolu mennu la agentoolu be jee. N maŋ a loŋ faŋ. Niŋ doo koteŋo la agentoolu ye a noo i ka naa. Niŋ ali ye a noo ali ye wolu kili, niŋ ali ye a noo ali kana i kili. Bari UDP la agentoolu, wolu be duŋ na ali nooma le, niŋ poliisi meŋ be duŋ na. I niŋ i be duŋ na le, i niŋ i be finti le, i niŋ i ye finti. Kaatu ite poliisoo karte kese kiliŋ ne be i bulu, n na agentoolu kiliŋ ne be a bulu. Ite te right soto noo la i ye duŋ wo to. Wo maarii maŋ right soto a ye duŋ jee. I te a fo noo la poliisoo ye dookuu le soto karte fayi sansaŋ kono. Même karte kese fayilaa maŋ meŋ soto jee. A te ke noo la ndaa, a te ke la fanaŋ. Ntolu wala jaŋ jaŋ, ŋa wo fanaŋ moyi ɲaameŋ, wo fanaŋ beteyaata. Ntolu la jaŋ nte ka n na boxoolu kanta le, nte ka n na sansaŋo faŋo le kanta, n ka n na raŋolu faŋo le kanta. N ka n na raŋolu faŋo le kanta. Nte nuŋ siiɲoo baa, ɲinaŋ ŋa wolu register time, ŋa wolu bali register la, n ko i ye bo jee. N maŋ lafi a masilaa la saayiŋ kotenke faŋ niŋ moo teema. Nte maŋ a loŋ nuŋ ko alitolu faŋ ka karteo fayi jaŋ. Register ɲiniŋ jaŋ ne, niŋ ŋa wo loŋ nuŋ a te ke la, bari baayi ŋa wo kalamuta, a te ke la jaŋ. Kewo ɲiŋ, niŋ a kuyaata fanaŋ, wo maŋ a yitandi, bari musoo ɲiŋ, wo ye a ke ɲiŋ daakuntoolu ti, n ko a ye samaa fuu. Ntolu la bankoo, n diŋolu la sooma. Munna Gambia poliisoolu niŋ Gambia immigrationoolu, a paramilitaireolu, munna ali a ke Ala niŋ a la kiilaa ye? Niŋ UDP jawuyaa le mu ɲiŋ ti, UDP nkoo niŋ Ousainou Darboe jawuyaa le mu ɲiŋ ti. Ali ye diŋolu le soto jaŋ, ali be mamariŋolu le soto la jaŋ, wolu fanaŋ be mamariŋolu le soto la jaŋ. Niŋ ali ka n ɲaji, ali ka n forcer koleyaa kono. Siniŋ sooma, alitolu diŋolu niŋ ntolu diŋolu duŋ? Ali mamariŋolu niŋ ntolu mamariŋolu duŋ? Niŋ moolu ka ɲiŋ bee fo, i ka immigrationolu tu jee, wo le jawuyaata a bee ti, mennu ye a loŋ ko i ka soŋ ka foreigner register. Wo le faŋo mu bankoo jawuyaalaalu ti, meŋ tambita kunuŋ. M be meŋ fo, ali kumoo, ali na ɲiŋ kumoo janjandi. Ali a janjandi, a ye futa poliisoo ma, a ye futa Yaya Jammeh, Adama Barrow meŋ ka a bula la, a ye futa a fanaŋ ma, ali a janjandi. Police agent wo agent taata polling agent le be daameŋ. Niŋ poliisoo meŋ ali niŋ i be jee, niŋ a wulita a ka duŋ, itolu la agentoo fanaŋ ye wuli ye duŋ. I niŋ a ye duŋ. Niŋ i niŋ a dunta, niŋ a ko ite ka taa, i ye a ɲininkaa ite ka taa mune? A te wo fo la faŋ. Niŋ a be duŋ na, i niŋ a ye duŋ. Niŋ a be finti la, i niŋ a ye finti. Bari a si taa tara moo be n na taabuloo to fanaŋ, meŋ be safeerilaa fanaŋ jiibee la. Kaatu n ka ali fuloolu ke jee wo le kamma la. Ali ye stand-byolu fanaŋ soto kara la le. Jaŋo stand-byoo maŋ to jaakali faŋ. Bari butuŋ ali si wolu ɲini, ali si diyaamu poliisoo, ali ye diyaamu Adama Barrow, a ye a fo i ye ko poliisoo te duŋ na ɲiŋ fiiloo kono, a tara i niŋ UDP la agentoo maŋ duŋ. Agent koteŋolu, niŋ ali ye a noo ali bee ye duŋ. Niŋ ali ye a noo niŋ atolu maŋ a je wo ɲaama alitolu ye sii. Ntolu ŋa a je wo le ɲaama, nda a jarata ntolu ye walla, nte Aramata Demba kuŋo, a jarata nte ye walla. Ntolu me, a jarata n ye ɲiŋ ne la daal. Ali si wo ɲiŋ kumoo janjandi. Dulaa bee to ali ye a janjandi fo poliisoolu la keebaa ye ɲiŋ moyi, fo Adama Barrow ye ɲiŋ moyi. Alhaji Momodou Njai ko m maŋ wo fo faŋ. M maŋ wo fo. Yoo, assalamu alaikum. Koolu le be n na fonkoolu kuntu kaŋ, ali si hekatu. Niŋ m be diyaamoo kono, doo se n call, yoo, ali si hekatu baake. Yoo, komi n lafita miŋ fo la doroŋ ka kumoo kuntu wo to, IEC na agentolu, ali maŋ taa jee puru ali niŋ moo ye sonka. Ali taata korosiroolu la. Bari ali la balandaa keta feŋ wo feŋ ti, ali kana kuwo ŋunuŋunu. Niŋ ali ye a je ko i be kuu ke kaŋ miŋ niŋ siloo maŋ taa, ali diyaamoo bondi. Election voting ye stop. A ye taa niŋ siloo la. Bari ka a fo ko, ali kana jaŋ, anduŋ i ka muŋ ne ke ali la? I si deŋ noo ali la le de. I ye a fo ko, haa, UDP-nkoolu felenti kotenke be Sonko bondi la jaŋ. Ali kana sila wo la. Niŋ i be tooɲaa kaŋ, loo tooɲaa kaŋ. M maŋ a fo i taa ye unnecessary Sonko ke jee de, hani de. Bari niŋ i ye a loŋ ko kuu le be keriŋ miŋ niŋ siloo maŋ taa, a jarata i le, duniyaa bee ye a loŋ ko i be Sonko la wo le, because i be tooɲaa le kaŋ. Wo kana moo sila. Anduŋ ntelu m buka haaɲi baake tooɲaa ɲaa. Niŋ wo siifaa keta doroŋ, niŋ moo bee ko, haa, bari i dammaa te a fo noo la ko teŋ, niŋ ɲiŋ doolu bee sonta, i fanaŋ ɲanta soŋ na la, niŋ a niŋ siloo maŋ taa, i dammaa ye a loŋ ko ɲiŋ niŋ siloo maŋ taa, ɲiŋ moo bee sonta puru wo silantaŋyaa ye ke, i balaŋ, balaŋ, loo a kaŋ, ye balaŋ. Wo le mu tooɲaa ti, loo tooɲaa kaŋ. Kana balaŋ tooɲaa la. Niŋ miŋ ye a loŋ ko, wo le ye a tinna, ŋa ɲiŋ fo nuŋ jaŋ biriŋ local government taa ka naa sii, kansuloolu taa, n ko, ali na kansuloolu samba, polling agentolu, ali workshopoo ke tundi wo tundi kaŋ. Banjul, KMC, West Coast, LRR, NBR, URR, CRR, North and South. Ali workshopoo ke i ye. Ntelu la UDP fonkoolu, agentolu, ali i bee kumandi ɲiŋ biroolu to. Ali ye i sensitize muŋ ne ɲanta ke la i la dookuwolu ti. Anduŋ, hani ye a tara ko wo maŋ ke, bari agentolu niŋ patiyoo la moolu benta le, janniŋ electionoo be ke la. Anduŋ ŋa a loŋ ko koteke, wo le be ke la. M be election siifaa miŋ je la ɲiŋ to, a be ke la le komiŋ ko presidential taa. Ɲiŋ. Sako tundi dantali be jee. West Coast, KMC, Banjul, wolu be ke la wo le ɲaama. Ali n kana soŋ ye n sondomoo piiwundi de. Anduŋ n na agentolu, n se i tentu baake ye dookuu kendoo miŋ ke National Assembly aniŋ local government. N kana i la dookuwo dooyandi. I ye dookuu kendoo le ke. Ali ŋa i tentu, ŋa i jayi. Ali ŋa i tentu baake, ŋa i jayi. Yoo, niŋ m bota wo to, Adama Barrow niŋ a la moolu, i be fitina kuwo le to. Taamanseeroolu fintita le. Baawo karitewo jamaa le ka a fayi. Ŋa jamaa je n na moolu nooma le. Bari m be n na moolu yaamari la. Ŋa ɲiŋ ne fo jaŋ ko, kuu kummaa baalu le tambita jaŋ. UDP-nkoolu, ali maŋ finti. Baawo Gambia bee la sindimoo keta nuŋ corruptionoo ti jaŋ. Ŋa kumandiroo ke n ko, ali finti, ali ye taa ɲiŋ corruptionoo waaɲaari duniyaa kono. UDP diŋ jelu le fintita? Bari a juubee, Tantaŋo be daamiŋ, Mama Jali bi jee, Jali Baci bi jee, Diamond Lady be jee, Mbi Kuru be jee, hadamadiŋo juubee, fo moolu ka a miira ko i ka finti bankoo le kono. Ali ŋa lafi n faŋ na. Ali ye wo fintoo miŋ bee ke, ŋa ali tentu le, ŋa ali jayi. Ali wo fintoo yelemandi karte kesoo la. Anduŋ doolu fintita, hani ye a tara ko ite be Badibu le, ŋa a fahaamu le ko a fele bii, Badibunkoo, niŋ i ye a fo daa wo daa, i ko Badibunkoolu mu Adama Barrow NPP la stronghold, i ko wo le mu Badibu ti. Niŋ miŋ ye i miira Badibu la, i la politikoo be ɲaamiŋ. Badibunkoo bee maluta. Muŋ ne mu, i maŋ taa karte fayi la. Bari, n se wo fahaamu noo, baluwo be koleyaariŋ ne. I diŋolu bi taa kaŋ karammuŋo to. So, doolu be jee, i registerta Badibu, bari i la dookuu dulaa be Kombo le, i la businessoo be Kombo le. I ye a feel ko sunkaroo kono, aniŋ wanteeroo be keriŋ, doolu maŋ taa noo, i buloolu mutata. Aniŋ sunkaroo la bataa, doolu maŋ taa. Bari silaŋ m be ali daani la. Ka bankoo kele, waajiboo loŋ. Anduŋ moo bee le ɲanta sacrifice la i la bankoo ye. Woto ɲiŋ daaniroo miŋ m be a ke la ali bulu, ali si finti, miŋ ye a loŋ ko, ali ko ali lafita ka taa register, ali ye a le. Ali be nuŋ siiriŋ daameŋ, ali ye chance soto le ka register jee, ka kartewo fayi jee. Bari ali ko ali bi taa la, ali ye a le. Ali taata ali ye a. Ɲiŋ karte fayibaliyaa, junuboo loŋ. Muŋ ne ye a ke junuboo ti? I ye a loŋ, Ala te julu kese bondi la naŋ ali santo de ka a sita ali kaŋo to. Kaatu niŋ i ye a je n ko ali ye junuboo loŋ, i maŋ a je bankudiŋ doolu be kumboo la, wolu buka a fayi. Diaspora ye ntelu bali, m buka a fayi. Yoo, bari alitelu minnu ye a loŋ ko ali ye kartewo soto, ali maŋ ali la kodi dundi jee. Nataalindiŋo, ali maŋ kodi dundi jee. Kartewo, ali maŋ kodi dundi jee. Fo ali maŋ a loŋ ko bankoo diŋolu la ɲatitanke kodoo, miliyoŋolu le dunta ɲiŋ kartewo kunto. Miŋ ye a loŋ ko a si duŋ noo saasaatoolu la kuwo kunto le. Niŋ ite ye a loŋ ko i te taa a fayi la, muŋ ne ye a tinna i taata a ɲini? Woto i maŋ ɲaŋ na a ɲini la. So waajiboo loŋ, niŋ i maŋ taa a fayi, i ɲanta Gambiyankoolu haka daani la le. Bari ka sii ka a fo ko, haa, niŋ n taata a fayi, i be a suuɲaa la le. Muŋ na niŋ i maŋ a fayi, ite be suuɲaaroo loŋ na ɲaadii? Ŋa a miira i la fayoo le kummaayaata. Taa i ye a fayi. Wo le ye a tinna agentolu bi jee, wo le ye a tinna moolu bi jee be siiriŋ kuwo ɲiŋ kunto. Karte fayoo miŋ keta presidential election, ali kana n hakiloo bulandi wo la. Karte fayi fula le keta. Ŋa a je le oppositionolu ye lonkaŋo miŋ ke, ye dookuu kendoo miŋ ke. Bari niŋ ali ko ali be muru la back ko, haa, i ye a ke le presidential, wo maŋ ke excuse ti de. Wo mu tilimbaliyaa le ti saayiŋ. Ali ɲanta finti la, ali taa ka. Muŋ ne ye a tinna, fo presidential campaign o, ŋa a miira niŋ ali fintita, ali ka taa i doŋ wo le ɲaama, moo ka siyaa wo le ɲaama. Bari i maŋ a je ɲiŋ doo koteke, moo siyaata, ali fintita, ali taata i doŋ. Muŋ ne ye a tinna i maŋ a fo ko, ŋa n doŋ ne wo duŋ, ɲiŋ doo nte tara doŋ na, nte finti la? Muŋ ne ye a tinna ali maŋ wo ke? Bari ali taata i doŋ, ali ye moolu bee seewondi, moolu kontaanita ali la kuwo la. Niŋ karte fayoo siita, ali ka sii suwo kono, ali buka soŋ na taa la. Ali ka naa sii, ali ka a fo moolu ye ko, haa, i ye luntaŋolu le register. Niŋ banku diŋo ite maŋ taa a fayi, muŋ ne ye a tinna luntaŋo te taa a fayi la? Yoo, m be ali daani la, ali ye siyaa miŋ ke, Ala maŋ a yelemandi la n ye karte kesoo ti. Ali finti, ali ye taa kartewo fayi. Niŋ ali ye kartewo fayi, moo bee ye a loŋ ne ko Talib Ahmed Bensouda be gaɲe la le, inshallah. Rohey Malick Lowe, inshallah, a be gaɲe la le. Yankuba Darboe, inshallah, a be gaɲe la le. Malamin Bojang, inshallah, a be gaɲe la le. Foday Danjo, inshallah, a be gaɲe la le. Landing Sanneh, inshallah, a be gaɲe la le. Malick Sow, inshallah, a be gaɲe la le. Alhaji Sillah, inshallah, a be gaɲe la le. Bari kartewo le be wo ke noo la de. I maŋ a je taamanseeroo fintita. Kansuloo karte fayoo, Jambur. Muŋ ne keta jee? Karte kese kiliŋ. Dandiroo keta wo la. Jumaa le be siiriŋ jee, i maŋ a je a maarii maluta, a be siiriŋ, a maŋ soŋ na taa a la kartewo fayi la. Anduŋ tumandoo, UDP nkoo loŋ, bari a si ke noo fanaŋ NPP nkoo loŋ. A si ke noo parti doo le fanaŋ moo mu. Wo le ye a tinna, niŋ karte kese be moo wo moo bulu, i maŋ taa a fayi, i maŋ saasaa, tuusu wanaa dara maŋ ke la. Nte de, n maŋ hakoo tu i maarii ye. Kaatu, n na ɲatitanke kodoo kayitoo, i ye wo le dii i la. A si duŋ noo kuu doo kunto le. Bari i taata i ye kartewo taa, ka a ke i la woletoo kono doroŋ, niŋ i ye ali kumandi, ali ka taa, niŋ i ko ali ye ko president le ye musoolu kumandi Banjul, wo ali si a ke ali la boxoo kono, ali ye taa. Wo feŋ buka ali samba jee, fo fendiyaa. Banku kanu buka ali samba jee, baawo moo miŋ ye a loŋ ko a buka suula alitelu la fo niŋ karte fayoo siita. Ali diŋolu faata jaŋ ne, a maŋ ali kumandi. Niŋ wo kana alitelu kumandi bii, Fatou Kinteh, wo be a la palaasoo le juubee kaŋ. Wo maŋ Gambia musu horoma, a maŋ moo horoma ka ali kumandi ko saayiŋ minista musoo le ka musoolu kumandi. I ko i ka naa kodoo le dii kafoolu la. Ali ka a fo moo le ko, haa, i ye a loŋ m be kompinoo kono le, anduŋ m mu kompinoo ɲaatonkoo le. I maŋ ke patiyo diŋo ti. Niŋ ite maŋ ke NPP diŋo ti, i be kompinoo ɲaato, a fo nte ti taa jee de. NPP diŋo, ali wo samba jee, m maŋ taa la jee. I ye i la foroyaa taa. Bari ka a fo ko, haa, i ye a loŋ kafoo m be wo le ɲaato, wo le ye a tinna n taata n danku. Haa, sila i la kuwo jaakaloo warata de. Woto ite be Adama sembentuyaa kaŋ ne. Yoo, m be ɲiŋ fo la ali ye doroŋ, m be a daŋ na jaŋ, ali si finti ali ye taa ali ye kartewo fayi, audio felenta a jamfata. Yoo, n na baariŋ musoo fanaŋ miŋ ye ɲiŋ kibaari diimaa bondi ka a bondi naŋ karte fayoo la karoo la, ko i ka miŋ ke ka a bula jiboo kono ka taa ka a joloŋ boxoo kono, m be a fo la a ye ko, bituŋ agentolu dookuwo be ali bulu, bari kuu loŋ wo ti miŋ ye a loŋ ko i buka hani karte kese fuloo joloŋ noo ɲoo la, a maŋ kalamuta. sako ka jamaa joloŋ ɲoo la bokisoo kono. Anduŋ itelu maŋ, i te taagoo yele noo la, anduŋ niŋ taagoo taagu kuntuta, ejentoolu ɲanta a kuwo ɲiŋ fo la le i la patiyo moolu ye, wo bokisoo maŋ ɲaŋ na ka konti. A keta bokisi wo bokisi ti. Yoo, ali abaraka, ali niŋ ali baadimmaa loŋ Musa Sedi, n ko n si naa ŋa ɲiŋ ne fo ali ye, ɲiŋ ne mu n na hakilindiŋo ti, n maŋ naa soosoori la, n naata le doroŋ ŋa miŋ loŋ jee puru ka a fo ali ye. Ali abaraka. Yeah, hello. Assalamu alaikum. Ali hekatu baake. Ɲiŋ ne be ke la sabanjaŋo ti, n kana audio dadaa kuu ke. Because niŋ n be a ke kaŋ doroŋ, a maarii be n call na. Ali si hekatu baake. Yoo, musoo ɲiŋ, n lafita naa la atelu la kumoo to puru ka a sembentuyaa hani kabi. Aniŋ ka a fo a ye ko, n si n hakkiloolu tu ɲoo to, n be a tentu la baake, nte be a tentu la, n be a jayi la. Kaatu a ye kumakaŋo miŋ naati, a kummaayaata le. A kummaayaata baake. Yoo, niŋ miŋ be keeriŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, a si a hakkiloo tu, nte be ɲiŋ diyaamoo miŋ na, n maŋ tara a la kumoo soosoo kaŋ. Doolu si finti noo le ko, yaa, i ye a je le, UDP-nkoolu, Musa Sedi hayi naa a be a soosoo kaŋ. Hani de, i si i hakkiloo tu, kafoo warata, moo siifaa bee le be jee. Doolu be jee, hani Firawuna, wo le fisiyaata i ti. I si i hakkiloo tu baake de. Haa, i si i hakkiloo tu. I ye a je Gambia be ɲaamiŋ bii, i bulubaa buloo niŋ i laata a la, kana laa i maraa buloo la. N be wo fo la i ye. N niŋ moo siifaa bee le be ɲoo kono, moo doolu maŋ wasa. I si kodoo dii la noo, i be n kono. I be ntelu koto siŋ na, i be n sondomoolu suuɲaa la, i be kibaaroolu bondi la n bulu, i be a samba la. I ka i waafu le. Yoo, n ko i ye n maŋ i soosoo, puru i si i hakkiloo sabatindi, n fanaŋ na londindiŋo ɲiŋ kuwo to n ka jee le fo, puru moolu hakkiloo si sabati noo ɲaamiŋ. Yoo, anduŋ fulanjaŋo, tooɲaa, bii n na police kundaa, wo le ye a tinna hani TRRC ko police kundaa ɲanta ka faliŋ ne. Because muŋ ne mu, a maŋ ke ko polisoo fanaŋ bee kuruyaata de. Moo kendoolu be jee le. Anduŋ doolu be jee, wallahi i ka i la karitewo dii UDP la. Yoo, bari doolu fanaalu be jee de, i kawuyeeyaata, i tooleeyaata, i maŋ banku dii ye a kanu. Wolu be joŋyaa kaŋ feŋ ne ye. Palaasoo, kodoo. Yoo, anduŋ i la keebaalu minnu be santo, niŋ i ye a je n na laabaliyaa police la, i la keebaalu minnu be santo, wolu le ye wo saabu. Wolu te moo soobee ti, moo kendelu te i ti. Wolu mu bankoo tiɲaalaalu le ti. Feŋ te fo palaasoo le ye i joŋyandi. Yoo, ɲiŋ karte fonku kuwo miŋ be fo kaŋ, komi ŋa londindiŋo miŋ soto jee, baawo n nene ye a dookuwo ke le. N ka jee le fo ali ye. IEC de, moo wo moo laata wolu la, i laata Ibuliisa la le. Moo wo moo laata IEC la, i laata Firawuna la le. Moo wo moo laata IEC la, woto ite maŋ laa Ala la. IEC, biriŋ Mamadu Njaay, Joe Colley, Sambujang Jagne, aniŋ i la moo doolu minnu ye a loŋ ko i be tundu doolu kaŋ. Bari i fanaalu be nte. Bari minnu be santo de, n maŋ laa wolu la. Anduŋ ɲiŋ doolu minnu be duuma, wolu te kuu faliŋ noo la. Yoo, IEC santonkoolu de, wo le ye a tinna moo wo moo salita, i ɲanta le i ye wolu danka. UDP la alifaalu moneeta baake presidential electionoo la, ŋa wo fo le nuŋ, n maŋ lafi ka muru a kaŋ. Bari silaŋ kuu jamaalu le sukkita. A maŋ jari ŋa wolu bee fo media to, because niŋ a ka fo media to, ali dammaa maŋ tara n na forumoolu kono. Ŋa a miira ali ka NPP la kibaaroolu soto le. Anduŋ doolu be jee ali maŋ tara NPP la forumoolu kono. Bari ali ka i la kibaaroolu soto, moolu le ka a sindi ali ma. Yoo, ali fanaalu taalu, i fanaalu ka a soto wo le ɲaama. Yoo, a be wo le ɲaama. So, bari ɲiŋ, ka a fo ko moolu le ka jiboo fandi tookunoo la ka taa ka a joloŋ boxoo kono, box miŋ be siiliŋ. Hani, niŋ wo keta doroŋ, woto ali la agentoolu le ye wo ke. Yoo, anduŋ, ali ŋa a bula, n na agentoolu ye dookuu kende baa le ke député karte fayoo. N na agentoolu ye dookuu kende baa le ke local government. Ali ŋa i tentu, ŋa i jayi. Yoo, Mister Mane aniŋ campaign manager wolu, i ye dookuu kende baa ke. Biriŋ i ye software create, resultoo fintita doroŋ, automatically, UDP la moolu ka ɲiŋ resultoolu bee soto le, because niŋ n na agentoo ye resultoo dii, anduŋ a maŋ ke ko a ka UDP dammaa la result dii. A ka hani NPP la resultoo dii le. Because kolomoolu le be jee, software ɲiŋ to. Moo wo moo taa niŋ a naata doroŋ a ye duŋ jee. So, niŋ a totalta a ka loŋ noo le straight, jumaa le gaɲeeta jaŋ. Wo ka loŋ noo le. Woto UDP nkoolu ye dookuwo miŋ ke, muŋ ne be n sondomoolu wiisi waasindi la koteke? Adama Barrow niŋ a la moo kuruŋolu, i be kuwo bee le kata kaŋ, m bee ye wo loŋ ne. Bari moolu fanaalu be looriŋ ne, anduŋ duniyaa fanaŋ be juubeeroo la le. Duniyaa be juubeeroo la. M be miŋ lafaa la n na agentoolu kaŋ doroŋ, wo lemu hani kabi. Niŋ i ye moo wo moo je, police loŋ baŋ, a ko a be duŋ na a dammaa polling boothoo kono. Police maŋ sembe soto wo to de. I ye a je le polisoo miŋ be jee, wo polling stationoo to IEC la moo a be siiriŋ wo le la command kaŋ jee. Anduŋ wo IEC la moo, wo niŋ agentoolu le be dookuwo la. Woto niŋ polisoo dammaa ko a be duŋ na jee, agentoo si a fo noo le ko hani de, polisoo dammaa te duŋ na de, niŋ a be duŋ na, a niŋ agentoo ɲanta taa la ɲoo la le. Yoo, niŋ GDC fanaŋ na agentoo ko hani, a niŋ ɲiŋ agentoo dammaa te taa de, m fanaalu bi taa le, wo le ye a tinna i ka agentoolu ke fula fula ti. I si a je doo si tara siiriŋ kayitoolu la maafaŋo la, doo fanaŋ si tara wo siifaalu koroosi la. Puru niŋ polisoo ko a be duŋ na, polisoo ka muŋ ne duŋ jee, police la haaju te wo to. Polisoo naata le puru ka protectionoo ke, fitina kana soto jee. Polisoo maŋ affaire wo affaire soto polling boothoo kono, fo niŋ waatoo miŋ na agentoolu niŋ IEC la moolu ɲanta duŋ na konoto, polisoo si duŋ noo, a ye a juubee i be muŋ ne la. Puru niŋ a ye a je ko i be kuu ke kaŋ miŋ niŋ siloo maŋ taa, a ko i ye ko ali te ɲiŋ ke la jaŋ. Wo le mu i la dookuwo ti. So puru agentoolu se wo loŋ, police maŋ sembe soto ali kaŋ jee. I naata le to protect. Haa. I naata wo doroŋ ne la. I maŋ sembe wo sembe soto jee, i te ali order noo la. Ali la patiyoo le ye ali sii jee. Alitelu be daamiŋ, ali be siiriŋ patiyoo la naafoo, ali ye wo le duŋ. Ali be siiriŋ wo le la jee. So puru ali se wo loŋ. Anduŋ IEC la moo fanaŋ maŋ right soto a ye a fo ali ye ko, alitelu te duŋ na jaŋ. Alitelu agentoolu minnu bi jee fanaŋ lafita le. Yoo, muruta naŋ koteke. Yoo, niŋ i ye ɲiŋ kartewolu, niŋ i dunta, niŋ i ye wo boxolu taa, i ye i bee yoŋ-yoŋ, i ye a yitandi ali bee la ko feŋ te a kono kodi. Ali bee sonta ko feŋ te a kono. I ye naa boxolu londi ali bee ɲaa la. I ye keɲoo bii, walla babari ɲaamoo, miŋ be itelu bulu, i ye wo ke jee. Anduŋ wo babari ɲaamoo kono, aniŋ keɲoo kono, ɲiŋ agentoolu bee ka tara looriŋ ne, i bee ɲanta a loŋ na le ko silaŋ de, m maŋ a miira i ye token ke feŋ kono. Ɲiŋ ka ke box wo box le ti, a maŋ ke niŋ i ye a ke box kiliŋ na moo bee ka a koo dii le, i ye naa a ke ɲiŋ doolu la, hani. Boxolu bee, a bee ka ke wolu la. Niŋ i pareeta, i ye naa ɲiŋ taagoolu taa. Niŋ i ye wo taagoolu taa, taagoolu ka nomba le soto janniŋ i be a seal la. Niŋ wo tag wo tag, i ye a bee yitandi ali la, ali bee fanaŋ ye ali la, agent wo agent ye taagoo fanaŋ na nomba safee i la foomoo bala. Ali ye a soroŋ. Niŋ ali ye a bee soroŋ fo ka paree, ali ye naa wo boxoo samba. Ali ye wo londi, wo la ɲanta loo la daamiŋ, a maarii la nataaloo ye tara a bala. Saayiŋ moo buka duŋ jee. I be ɲiŋ box doolu bee ke la wo le ɲaama, i ye i bee samba wo ɲaama, i ye i londi. Niŋ i ye i londi, niŋ moo wo moo naata puru ka kartewo fayi, wo le ye a tinna niŋ beloo maŋ kuma, i ka a je, IEC la moo ka a stop, a si a fo ko puru i ye duŋ konoto, i ye a juubee, kaatu moo dunta le, bari bele maŋ kuma. Doolu, because doolu ka taa le i ye a landi a kaŋ santo. Niŋ i ye a landi boxoo kaŋ santo, i maŋ a dundi huwo kono, a buka taa. So, wo le ye a tinna niŋ ali maŋ beloo moyi, alitelu agentoolu, ali fanaalu ɲanta a fo la IEC ye le, m maŋ beloo moyi. Ŋa taa ŋa ɲiŋ juubee. Because ŋa a kalamuta ko, i ko saayiŋ tookunoo doolu warata le, wolu buka kuŋ noo huwo kono. So, niŋ i ye i dundi, i ka huwo kalee le. So, niŋ wo keta, niŋ ali maŋ beli moyi doroŋ, ali ɲanta naa la le, ali ye a yitandi IEC la ko beli maŋ kuma. Ŋa taa ŋa a juubee muŋ ne be keeriŋ. Yoo, bari komiŋ polisoo ka tookunoo fandi a la jiboo kono ka taa ka a juruma jee, foloo, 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 nte de m be sila la Ala la baake puru ka wo kumoo fo. Because muŋ ne mu, niŋ i ye hani kese fula joloŋ boxoo kono, a be kuma la le keleŋ, keleŋ. So, wo te ke noo la. One. Sako ka i buloo fandi, m maŋ a loŋ i be a dundi la daamiŋ. Because ballot boxoo bee be sitiriŋ ne. A bee be sitiriŋ ne. A buka yele noo. Anduŋ, sabanjaŋo be daamiŋ. Polling station wo polling station, niŋ i ko moo 500 le ɲanta kartewo fayi la jaŋ, niŋ fonkoo bi naa la jee, presiding officer bi naa la, miŋ marata polling station la, IEC, A niŋ wo baloo tookuŋ 500 le ka naa. A ka tara a bulu bootondiŋo kono, 500. Niŋ a naata, a ka a juruma le. Ejentoolu bee ɲaa la, i ye a konti. 500 le bi jee kodi, ali bee ye a sign. Saayiŋ i ye bootondiŋo taa, i ye a londi. Niŋ moo wo moo naata, i ka kiliŋ ne dii i la. Saayiŋ, niŋ karitewo kontita wo polling stationoo to, niŋ i ko moo 501, wo le ye karitewo fayi jaŋ. Hani, ejentoolu be a fo la hani ko, because biriŋ n naata jaŋ, tookuŋ 500 le bi jaŋ. Ɲiŋ kiliŋo bota miŋ? Yoo, niŋ i ye karitewo bee konti, i ko Foodee de, ate ye 100 le soto aniŋ 20, i ko Ndey de, wo ye 110 ne soto. I ko Alaaji, wo ye keme niŋ ɲiŋ ne soto. Saayiŋ i be wo bee le kafu la ɲoo ma, i ye a juubee moo jelu le ye a karte ɲiŋ, candidate wo candidate ye jelu le soto, i ye i bee kafu ɲoo ma. Saayiŋ niŋ wo taata kaaɲaŋ 419 fee, i ye a loŋ already woto 10 ne ɲanta tu la jee. 10 ne ɲanta tu la boxoo kono. Saayiŋ wo 10-wo, a si ke noo doolu be jee i maŋ naa fayi. A si ke noo doolu taamata. A si ke noo baawo Ala la kuwo lomu, doolu maŋ tara baluuriŋ. Walla doolu be saasaariŋ, i be lopitaanoo to, i maŋ naa noo ka karitewo fayi. Yoo, wo 10-wo fanaŋ niŋ wo tuta jee, foomoo le bi jee, ali bee ka a safee le ko, ɲiŋ karte tookunu nangam, wo le tuta ɲiŋ polling station nangam to. Haa, bari komiŋ ko, poliisoo ka fonkoo fanda a la jiboo kono, ka taa ka a joloŋ boxoo kono. Woto, niŋ wo keta noo de, ejentoo miŋ bi jee, wolu le ye wo ke. Baawo i ɲanta beloo moyi la le, keleŋ, keleŋ, keleŋ. Beloolu ɲanta ka kuma le. Kesoo bee buka joloŋ noo ɲoo la wurr. Hani, a ye kuma doroŋ keleŋ, kesoo bee ye joloŋ jee. Wo buka ke noo. Anduŋ, UDP la moolu, i la ejentoolu, janniŋ kansuloolu taa be sii la, i karandi. Assalamu alaikum. Baadiŋ Gambiyankoolu. Ali niŋ ali baadiŋ loŋ Musa Sedi. N be moo bee kontoŋ na bii aramisoo tilibuloo la. Misilimeyaa kontondiroo la, n be a fo la assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu taala. N be n na imaamu baalu kontoŋ na. N be bankoo la alifaa kendoolu bee kontoŋ na. N be banku diŋ kendoolu bee kontoŋ na. N naata bii aramisoo puru ka diyaamu ɲiŋ voter fraud kumoo miŋ be fo kaŋ, ko karitewo ka suuɲaa ɲaamiŋ, aniŋ fanaŋ i ye kibaaroolu soto ko i ko i ka karte kesoo dii moo doolu le la, i ye a ke la jiboolu kono, minnu ye a loŋ ko mansakundaa dookuulaalu lomu, kantarilaalu lomu, ka taa ka a fandi, ka a ke Adama Barrow la boxoo kono. Minnu fanaŋ ye a kibaaroo dii, n be i tentu la, n be i jayi la. N te moo dooyandi la, n te moo la kibaari dooyandi la. Ali nuŋ baara baake, ali la kibaaroo kaŋ, a bee mu Gambiya kuwo le ti. Bari, niŋ miŋ fanaŋ ye a loŋ ko i si hakkilimaayaa kumoo fo noo jee, miŋ ye a kumoo samba naŋ kana a dooyaa. Kaatu niŋ i ye a dooyaa, niŋ a ye kibaari doo soto, a te a fo la. Anduŋ kibaaroo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ka kummaayaa baake. Yoo, wo le ye a tinna n ko musoo miŋ ye ɲiŋ kibaaroo samba naŋ, n be a fanaŋ tentu la baake, n be a jayi la, n be a fo la a ye nuŋ baara baake. Yoo, n naata a je Imam Daaru Saaɲaŋ, ɲiŋ keta a la concern ti baake, a fanaŋ ye kumoo ɲiŋ fo. Yoo, wo le mu banku diŋ kendeyaa ti. Yoo, bari n fanaŋ lafita ali hakkiloolu samba la kuu kiliŋ kaŋ doroŋ ka ali liimaaniyandi. A maŋ ke ko n be ali la kumakaŋo le soosoo kaŋ, n lafita ali ye wo fahaamu baake. Anduŋ doolu si ali kumandi noo duuma, i ka a le ko, Musa Sedi hayina a be ali soosoo kaŋ. N maŋ moo soosoo. N ka miŋ fo ali ye doroŋ, kuu wo kuu, ali n si n hakkiloolu tu baake. N si n hakkiloolu tu. Moo doolu si naa noo le ka kibaaru manewo fo ali ye, puru ka ali sondomoo wiisi waasindi, ka ali buloolu sandi, ka ali ŋoomandi. I ye a loŋ karte fayoo, niŋ i ko kartewo ka suuɲaa, a ka suuɲaa sila jamaalu la. Wo le ye a tinna i ko corruptionoo maŋ ke ka a fo danko doroŋ ko i ye feŋ ne taa. Bari corruptionoo fanaŋ, i ka feŋ ne fanaŋ fo. Wo Wo fanaŋ ka ke noo corruptionoo kono le. Aniŋ i maarii la actionoo, wolu bee mu corruptionoolu le ti. Yoo, kartewo fanaŋ na suuɲaa, a maŋ ke komiŋ ko doroŋ i ka karte kesoo dammaa suuɲaa, i ka nomba faliŋ ne, i ka kartewo dii moolu la minnu ye a loŋ ko i maŋ ke banku diŋolu ti, wolu bee ka ke karte suuɲaa kono le. Yoo, bari m be miŋ fo la moolu ye, UDP de, n si i tentu, ŋa i jayi, i ye siŋfaalu minnu taa kabiriŋ presidential electionoo bota a la. Baawo moo bee ye a loŋ ko presidential electionoo a taata ɲaamiŋ, ŋa a miira hani ɲaamaatoolu, Alamaa Ala ye n niŋ i bee so jaata kendeyaa la. Bari luŋo miŋ na i ko wii Barrow, i ko Barrow le winta 2021, wo luŋ hani ɲaamaatoolu faŋolu i jaakalita le. Barrow jaakalita, Barrow la moolu jaakalita, Gambia bee jaakalita. Moo jumaalu le maŋ jaakali? Wo le mu Alieu Mamary Njie ti, aniŋ Hassan Jallow wolu, wolu le maŋ jaakali. Kaatu i ye a loŋ ko silaŋ muŋ ne mu naa, i be n na kumoo soosoo la le, saayiŋ n bi taa la kiitii dulaa le, kiitii dulaa be balaŋ na le, ŋa wolu soto le fo ka paree. Wolu le maŋ jaakali. Bari niŋ a bota wo la, hani Barrow faŋo a jaakalita le. Yoo, ali ka ɲiŋ miŋ fo teŋ ko i ka karte kesoo dii poliisoolu le la, i ka duŋ konoto, i ka taa i ka karte kesoo taa, ka ke Barrow la bokisoo kono. M be a fo la ali ye, ali kana ɲina ko karte ballot boxoo, a ye beloolu le soto. Anduŋ ballot boxoo, janniŋ a be soroŋ na, i ka agentoolu bee kumandi le, ali ye loo. Niŋ i ye agentoolu bee kumandi, i ye boxoo taa, i ye a yoŋ ko feŋ te a kono. I ye babariɲaamoo walla bankoo keɲoo. Wo ka a tara agentoolu bee be looriŋ, UDP taa be looriŋ, GDC taa be looriŋ, patii wo patii bee la moo be wo dulaa to, i bee ka tara looriŋ ne. Patii wo patii la boxoo bi jee, i la moo bee ka tara looriŋ ne. I ye naa i ye keɲoo ke a kono. Niŋ i ye keɲoo ke jee walla babariɲaamoo, niŋ i pareeta, taagoolu le bi jee, anduŋ wo taagi wo taagi, a ka nomba le soto. Wo taagi wo taagi, a ka nomba soto le. Yoo, bari niŋ taagoo fanaŋ ye nomba soto, fulanjaŋ si tara noo a la le, niŋ i ye a tara criminaloolu le mu, i si wo maabo noo le, niŋ i pareeta suuɲaaroo la. Bari miŋ bi jee wo le mu ɲiŋ ti ko, hani IEC la dookuulaalu, niŋ i be duŋ kaŋ konoto, UDP la agent loŋ baŋ, GDC la agent loŋ baŋ, PDOIS la agent loŋ baŋ, APRC la agent loŋ baŋ, No to Alliance, i ye right soto le i ye bula i nooma. Moo dammaa maŋ ɲaŋ na duŋ na jee. So i ye wo right soto le, anduŋ UDP ye wo koyindi agentoolu ma le. N si naa muru naŋ. Kaatu m maŋ lafi ɲiŋ ye jamfa. Komi n lafita doroŋ, Imam Daaru Saaɲaŋ, ali la kumakaŋo m be wo le sembentuyaa kaŋ. Bari komi sondomo wisiwaasoo miŋ be jee, n lafita ka wo le bondi moolu to, puru moolu si a loŋ. Gambiyankoolu la moo kendoo, ali buka ali la kendeyaa loŋ fo niŋ ali luusita a la luŋ meŋ. M be meŋ fo la ali ye, Gambia KMC, KMC, KMC. Ŋa ali kumandi siiɲaa saba. Waa KMC, waa KMC, waa KMC. Ali kana ali la moo kendoo faliŋ moo furewo la. Ali ye taalibe je le, ɲiŋ fondinkewo naata le ka ɲiŋ bankoo faliŋ. A ye bankoo ye ke banku ti meŋ ye a loŋ ko a si ke fisamanteyaa baa ti diŋolu ye mennu be wuluu kaŋ aniŋ mennu bi naa wuluu la. Ali kana ali tuloo loo NPP-nkoolu niŋ i la propaganda faniyaa sabaalu niŋ kuma kenseŋ foo la ali la. Bakary Badjie, shame on you. Ite be Minister of Sport. A fo moolu ye baŋ, i ye muŋ ne ke? Janniŋ i be kidi la, Talib Bensouda maŋ dookuwo ke. Ite la sanji luuloo kono, i ye Minister of Sport. A fo moolu ye, i ye muŋ ne ke? I ye a loŋ Gambiyankoolu, ɲiŋ kuwo be kenebaa le to. Niŋ ali tulunta ali faŋ na, ali Bakary Badjie naati. Niŋ ali maŋ lafi ali diŋolu la sooma la, ali karteo fayi Bakary Badjie ye. Niŋ ali lafita ali diŋolu ye halaki, ali ye mennu wuluu, ali bi naa mennu wuluu la, ali karteo fayi Bakary Badjie ye. Ali be a loŋ na ɲiŋ fondinkee le maŋ balafaa soto. Ɲiŋ ne maŋ miira kendoo soto ali diŋolu ye, ali ye mennu wuluu, aniŋ ali bi naa mennu wuluu la. Minister of Sport, a bi jee. A ye muŋ ne ke jee? A ye n na fondinkeelu samba Cameroon. A ye i bee promise moo wo moo 1 million, 1 million, ko a be wolu dii la i la. Footballoo banta, moo bee taata i la moolu kamma fo Bakary Badjie. A ye n na Gambia diŋolu fili jee, i halakita jee, i kumboota jee, fo doolu be naa luusi la i la contractoo la international football-laalu mennu ye a loŋ i ye i la clubolu bula, ka naa bankoo represent. Bari bankoo mansakundaa ye i joo muŋ ne la, ka i betray, ka i fili siiriŋ Cameroon, fo doolu faŋolu ye i la ticketolu kuntu ka sayi. Wo ye wo palaasoo bula. A ka naa konoo bula a ɲaato, a maŋ mala, a maŋ silaŋ. A ko a ka naa KMC le dookuu, so parakacaa ti. Niŋ ali sonta Bakary Badjie ye KMC soto, haa? Ali be a je la, ali be taama la, ali ka loo buwo kaŋ. Ali ka taa ali la samutoo kuu, ali ye continuer koteke. Ali be a loŋ na ɲinelu be naa kaŋ ka KMC, ka a naafuloo bee baa tara ye a tiɲaa, ka a bee suuɲaa, ka a samba Adama Barrow ye. Same belief. Ali a jiibee, janniŋ Talib Ahmed Bensouda be naa ɲiŋ dulaa to, ali a jiibee ɲiŋ marsewo be ɲaameŋ. Ali ɲiŋ marsewo jiibee, a be halakiriŋ ɲaameŋ. Bari ali a jiibee bii, biriŋ a naata a ye dookuwo meŋ ke jee, a ye jee la life faliŋ ɲaadii le. Ɲiŋ faŋo mu jaata kendeyaa le ti. Ɲiŋ marsewo jiibee, ali marsewo jiibee before Talib be naa la, Yankuba Colley la waatoo la. Ali a jiibee ɲiŋ marsewo be ɲaameŋ. Ali jiyolu jiibee. Ɲiŋ jii sunkandeelu kono, moolu le ka tara naafulu ɲiniŋ na ɲiŋ dulaa to. Talib ye a bee janjaŋ, a ye a bee dookuu. A fele a be sola dunkaa bee kono. Lampoo ye mala. Waaje, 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 waaje. Talib Bensouda, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yow yaay gaynde. Yow yaay gaynde, Gaynde Njaay. N bara wacca Gaynde Njaay. I niŋ bara de. Bakary Badjie, i sabari. Maloo be laa la i kuŋ kaŋ, i niŋ Adama Barrow. Janniŋ ali be faa la, ali te bo la a la, ali si a loŋ Gambiyankoolu maŋ ke toolewo ti. Nte le ye a loŋ meŋ be keriŋ. Ka a fo moo ye i buloo bo beŋ na kinoo kono. I ye taa a bula fenkoo kono, kuccaa kono la. Ate le ye a baŋ ntelu be soŋ noo la. Gambiyankoolu, KMC, ali buloo be beŋ na kinoo kono, ali be a puuci paaca la. I lafita ali buloo bondi la, i ye taa a bula kuccaa duuraŋ kono. Meŋ ye a loŋ ko hani caaloo te laariŋ jee. Niŋ ali ye a ke, tubaa koloosi, kuuraŋ jawoolu, niikuyaa, a be, meŋ be laa la ali kaŋ. Bari m maŋ a miira ali be soŋ noo la. Talib, i niŋ baara baake, bankoo diŋ kendoo, UDP-nkoolu, illaahi ali be a futuuta le. Ali jiibee doroŋ, ali maŋ hani bankoo muta foloo. Ali la dindiŋolu jiibee dookuwo ke la, sako niŋ keebaa baa faŋo naata. Landa fanso a farasita meŋ bala. Ali bankoo diyaa la, ali ye a jiibee. Dabo Jula. M be bankoo dookuu la labaŋ, Gambiyankoolu, m bee be saya la ŋa daa sii Gambiya. Bari ali la ɲiŋ konsiŋ baroolu, ali la ɲiŋ durumoolu, ali la ɲiŋ faniyaa sabaalaalu. M maŋ a bee fo de, mennu ka faniyaa fo, m be wolu fo, moo kuruŋolu, ali la ɲaa silanbaloolu. I ye moo wo moo loŋ, niŋ n ka ɲiŋ too meŋ fo, a bee be jurumariŋ NPP. Talib, continuer la dookuwo la. Gambiyankoolu, m be ɲiŋ audio, m be ɲiŋ janjaŋ na, duka ali ɲiŋ nataaloolu janjaŋ. Gambiya diŋolu, ŋa a loŋ ne ali bee be a kalama le. Bari ali kana moo kendoo faliŋ furewo la. Furewo niŋ ali ye wo naati, niŋ a maŋ ke sunkaŋ ti, a te ali nafaa la fo sunkaŋ. Wala m maŋ a miira ali si ali la moo kendoo faliŋ moo furewo la. Ali abaraka, ali niŋ ali baadimmaa lemu, Lamin Silla, Bronx, New York. Ɲiŋ waatoo, time-o ti jee, 24/7. Adama Barrow, niŋ i maŋ bataa, i niŋ i la moolu téléphone, ali te bataa la de. Inshallah, aduŋ sawoo be ke la ɲaŋ na, inshallah, summa rabbi, inshallah. Iyo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. M baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali bee kontoŋ, m baadiŋ KMC-koolu, ŋa ali kontoŋ. M be ɲiŋ message-o wulindi kaŋ ne specially KMC. Talib Ahmed Bensouda dookuulaa. I ko wuloo, i ka a busandi seebuutoo le kono, a kuŋo ye koyi buray. KMC, waa KMC. Seeing belief. Ali ye dookuwolu je le, ɲiŋ Talib be meŋ na, aniŋ janniŋ Talib be naa la, ɲiŋ dinkiraa be ɲaadii le. Ɲiŋ mu marsewo le ti meŋ ye a loŋ nuŋ to, ɲaama fayi dulaa loŋ, suŋolu maaboo dulaa, moo kuruŋolu bee taa dulaa. Ali ye a je le, a ye a transform, ka a ke dulaa ti, dulaa meŋ ye a loŋ ko, ɲiŋ duniyaa da labaŋ, ɲiŋ duniyaa labaŋo ɲiŋ system-o niŋ meŋ ka match. Gambiyankoolu, niŋ ali ye moo kendoo faliŋ moo furewo la, fo sunkaŋo de. Niŋ ali ye moo kendoo, ali ye a bondi, ali ye moo furewo naati, a te feŋ soto jee niŋ a maŋ ke sunkaŋo ti. Bari ali be a la moo furee, niŋ a meeta a ka tol le. Ali la moo kendoo be ali bulu, ali la sanoo be ali, aduŋ Gambiyankoolu, ali buka ali la moo kendoo loŋ, fo niŋ ali ye i fayi. Wo tumoo la ali kana sii ko yaara yaara ŋa moo kendoolu fayi. Gambiyankoolu la moo kendoo, niŋ a be kaburoo kono le ali ka a loŋ. Niŋ ali ye a bayi a la palaasoo to, wo tumoo la ali kana loo ko yaara yaara ŋa ɲiŋ meŋ bondi, yaara ɲiŋ mu moo kendoo le ti, a ye a tara. Woto m baadiŋ Gambiyankoolu, ɲiŋ mu time le ti, time meŋ ŋa a loŋ ko a be meŋ fo kaŋ teŋ ka a fo ko ali ɲiŋ dii n na, n niŋ a ye dookuwo ke, walakin Yaya Jammeh maŋ dookuwo ke sanji luuloo kono. Ɲiŋ ne ye a ke nandi, ɲiŋ ne ye a ke nandi. Barrow maŋ pare, a maŋ tara dookuwo la. Barrow ye a loŋ ne ko a be dookuwolu meŋ na teŋ, wo dookuwolu maŋ ke a taa ti. Barrow ye wo loŋ ne 100%, a ka meŋ ke ko ate ye dookuwo le ke, a ka ɲiŋ lepitaanoolu mennu konti teŋ, wo fenkoolu mennu konti. Barrow ka Gambia la kodoo dundi daameŋ, ate faŋo dammaŋ ne ye a loŋ. Woto, Ɲiŋ tribalism ɲiŋ mennu be Gambia bankoo kaŋ, ali ŋa hakkiloo tu a to. I maŋ a je bii, ɲiŋ Fanta Jawara meŋ ye a muta bii, NPP supporter le ti baati. M be a moyi kaŋ saayiŋ ko i ye a bula le. Niŋ UDP nkoo le mu ɲiŋ ti, a be laa la jee fo janniŋ jumoo ate bula la. Wo sibitoo, ɲiŋ be laapita fo teneŋ luŋ. Pour ne opposition le mu ti. M be m buloo le kili la polisoolu fanaŋ ye, yawmin bi yawmin. Niŋ ali maŋ karaŋ, m be ali karandi la le. Adama buka ali joo. Woto m baadiŋ polisoolu, ali tiliŋ niŋ tooɲaa tamba banku diŋolu kaŋ. Ka a fo ɲiŋ mu président la moo le ti, ɲiŋ doolu mu opposition la moo le ti, i bee mu moolu le ti de. Moo maŋ fisaa moo ti de. Ali be meŋ ke kaŋ teŋ, saayiŋ a ka record le de. Social media le be keeriŋ de, moo buka ɲina saayiŋ de. Woto ali hakkiloo tu baadiŋolu. Ali niŋ ali baadiŋmaa le Big Joe, ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi. Assalamu alaikum. Nte be meŋ fo la Gambiyanoolu ye, ɲiŋ audio koolaa, m be audio meŋ bula kaŋ naŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, Adama Barrow felenti, a taata. A be politikoo le siloo kaŋ. A be tiɲaaroo dammaŋ ne la, a maŋ tara dadaari la. Kaatu a ye mitinoo ke dulaa meŋ to bii, m baadiŋ, Sarakuloolu le be jee to. A be diyaamu kaŋ Sarakule kaŋo le la jee to. I be a translate kaŋ Mandinka kaŋo la. A be kumoolu fo kaŋ ne meŋ maŋ soto. Nte be meŋ fo la m baadiŋ Sarakuloolu ye, janniŋ Adama ye ke président ti, Sarakuloolu wolu ye i la life dadaa le fo a pareeta. Sarakuloolu buka suula moo la feŋ na. Because i baluuta le, janniŋ i ye naa duŋ politikoo kono. I ye feŋ soto le, janniŋ i ye naa duŋ politikoo kono. I ye i la saateŋolu dadaa le, janniŋ politikoo ye sii. I kuŋo be jimiriŋ ne, i kuŋo be faariŋ Gambia kono le. Adama Barrow, ali kana soŋ Adama Barrow ye ali niŋ any baadiŋ kuntundi politikoo kono. Because a la naafikiyaa bee koyita le saayiŋ moo ma. A be diyaamoo meŋ fo kaŋ saatee ɲiŋ to, n felenti a too batankoo le ti, a tambitoo le mu, a be mitinoo ke kaŋ jee to. Wo le mu ɲiŋ ti ko Sarakuloolu si wuli i ye a faasaa. Moo bee ye a loŋ ne ko sii kiliŋ te moo tambindi noo la jaŋ to. Fo ŋa kafu ɲoo ma le, ŋa ɲoo maakoyi, kaari ye laa kaari kaŋ, doo ye tambi. Bari Barrow be meŋ fo kaŋ ne, Barrow maŋ tara lafiriŋ Sarakule kundaa la. Barrow be suuraliŋ meŋ na, wo le mu niŋ karte fayoo siita, ali ye a maakoyi. Niŋ a naata pour a ye kuu kendoo ke Sarakule kundaa kono, Sarakule maŋ suula Adama la maakoyi la, because nte maŋ a je Sarakuloolu ye Barrow ye meŋ ke ali ye ali la saateŋolu to. Kaatu janniŋ Barrow ye ke mansakundaa ti, nte ŋa Sarakule sara fo alunkaariɲolu le mu baŋ, fo mintootolu le mu baŋ? Wolu be i la korda, wolu be i la saateŋolu le konkiri kaŋ saayiŋ mansa la kuutoo to. Kuraŋ le be i la saateŋolu kono janniŋ Adama Barrow ye naa. Saayiŋ woto, m baadiŋ Sarakuloolu niŋ Adama Barrow, jumaa le be profiter kaŋ jumaa la? A maŋ tara wo feŋ ke ka atelu yaa de. Bari a lafita ka kata ali la, pour ka ali niŋ banku diŋolu kuntundi, meŋ ŋa a loŋ ko ntolu le siita. Aduŋ Adama Barrow, a la Sarakule kaŋ fo maŋ ke Sarakuloo ti, a la kuluu Sarakuloolu kono maŋ ke Sarakule ti de. Bari Sarakuloolu ka lafi muŋ ne ke la, muŋ ne la, niŋ i beteyaata i fee, i fanaŋ ka betee i fee le, i fanaŋ ka ɲiiɲaa i fee le, i buka i jamfaa. Bari niŋ a taata fo ali ye a je ko moo kuŋ kiliŋ na, a felenti a be n niŋ sii koteŋ kuntundi kaŋ. Ali ɲanta ali hakkiloo tu la wo to de. Moo faasaa maŋ sii wo to de. Bari niŋ Adama Barrow bi taa la le, moo doo le fanaŋ bi naa la koteke. Niŋ Barrow keta sababoo ti, a ye moo banku diŋolu jutundi Sarakule kundaa la, siniŋ Sarakule président si naa loo jaŋ to le, moo te haaɲi la a ɲaa. Because m be a je la le ko, niŋ a tambita, niŋ ŋa a faasaa, niŋ a tambita, landa tamboo meŋ keta Adama Barrow la mansakundaa kono, wo landa tambi siifaa le be ke la i la ɲiŋ dinkari la. Niŋ Adama Barrow ko a mu Sarakuloo le ti, Papa Njie la Sarakuleyaa le be Adama Barrow ɲaa. Bacili la Sarakuleyaa le be Adama Barrow ɲaa. Haji Suwane la Sarakuleyaa le be Adama Barrow ɲaa. Woto Barrow maŋ lafi Sarakulewolu la. Barrow be lafiriŋ ne meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, ali la feŋo meŋ be ali buloo kono. Bari niŋ atelu buka jiki Sarakule, atelu buka jiki Barrow la. Atelu le ka ali la ninsoolu bondi ka Barrow buuɲaa la. Atelu le ka ali la kodoo bondi ka Barrow la politikoo taamandi a ye. Hani ŋa a jiibee taamandi Alpha fo Haji Baniko Sissoho le mu baŋ, fo jumaa le mu baŋ, Haji Alpha Gargara le mu baŋ. Ŋa a je kaleeroolu mennu saŋ. Barrow la koditolu ti. Barrow la koditolu ti. Wo maanoo meŋ ye a loŋ ko a niŋ Mamadou Sabally bulata ɲoo la, Jawara, Abubacarr Jawara. Abubacarr Jawara mu banku diŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be banku diŋ le maakoyi kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ meŋ maŋ ke Adama Barrow ti. Niŋ i ye a kisikisi baake, Adama Barrow maŋ kori dii baa Abubacarr Jawara la ka a nafaa la. Abubacarr Jawara wo le be Adama Barrow nafaa kaŋ be biyo meŋ to bii. Adama be bulariŋ Sarakuloolu nooma teŋ ne. Wo to n baadiŋ Sarakuloolu, ŋa taa niŋ hakkiloo la de. Ŋa a fo n na kumoo kono last time. N ko Sarakule saatee te keeriŋ, Sarakule koridaa te keeriŋ, Mandinka diŋo te daameŋ, Mandinka musoo te daameŋ. Mandinka barindiŋ le moolu duŋ ti. Fo alitolu ye a miira ko wo Mandinka barindiŋolu, wolu be soŋ na le baŋ, moo ye tulu itelu barinkundankoolu la baŋ? Fo Sarakule barindiŋolu be soŋ na le baŋ, moo ye tulu itelu faakundankoolu la baŋ, meŋ mu Sarakuloolu ti baŋ? I te soŋ na a la. Ali niŋ Adama maŋ wuluu, ali niŋ a siita le, a kuluuta atelu le kono. Ali ye a daajikandi, ali ye daajika kendoo ke a la, bari Barrow maŋ ke moo kende ti de. Ali ye daajika kendoo meŋ dii Barrow la, Barrow maŋ tara wo taamandi kaŋ de. Barrow ka naafikiyaa ke duuma le, a ye kendeyaa ke bantoo to, a ye a faŋ ke moo kendoo ti moolu ye bantoo to. Wo to hakkilituwo le mu ɲiŋ ti, karte fayoo ɲiŋ meŋ ka naa, moo kana landi a tambi kuu kijee to. Meŋ be meŋ faasaa la, i ye a faasaa, bari i kana ke semboo la, baadiŋ Gambiyankoolu. Gambia dooyaata baake le. Ɲiŋ tribalism meŋ be fo kaŋ bii, Fanta Jawara meŋ ŋa Joolaalu neni bii, sii dantandiŋ be Gambia kono, ɲinnu futuuta le fo a landa tambita. Joolaa niŋ Mandinkoo ye futuu siifaa meŋ ke, a semboo warata le de. Fuloo niŋ Mandinkoo ye futuu siifaa meŋ ke, a semboo warata le. Fula barindiŋ jamaa le be Mandinka kundaa de, Mandinka barindiŋ jamaa le be Fula kundaa de. Sarakuloolu wolu mu Mandinkoolu le ti, Mandinkoolu wolu le mu Sarakuloolu ti. Ntolu te a fo la faŋ, bee be wo kalama le. Wo to duniyaa baluwo kuntoo sooneyaata baake le, moo kana soŋ moo kiliŋ ŋa bo saatendiŋ kiliŋ to, a ye a la hakkilindiŋo ɲiŋ taa, a ye atelu hakkili baa tuŋ, atelu mennu hakkiloo warata, ka ali neenee. I ye a loŋ Kuraanoo meŋ felenti de, a ka diyaamu hakkilimaalu le. A ka diyaamu moolu le mennu ye a loŋ ko i kunnoo si diyaa, a ka diyaamu wolu le. Wo to, Adama Barrow la kumakaŋ, a be meŋ fo la santo, aniŋ a be meŋ fo la duuma, i buka ke kiliŋ ti de. Niŋ a je Jamaican Badjie, Bakary Jamaican o Badjie, last mayor karte fayoo, Bakary Jamaican Badjie loota candidate yaa la. A ye wo la karte kesoo la calculate, wo ye meŋ soto. A naata muru naŋ koteke. Papa Njie, meŋ ŋa a la foroyaa waafi, a ye PPP jamfaa, a ye UDP jamfaa, a taata a loota a faŋ ye, biriŋ a maŋ gaɲe a taata PPP koolaa le. Adama Barrow naata palaasoo dii a la Nigeria, ka a bayi bankoo kaŋ, ka PPP koleeyandi. PPP nkoolu felenta nimisoo kono saayiŋ teŋ pour ka PPP faa. Wo fanaŋ ye karte kesoo meŋ soto, aniŋ Rambo Jatta fanaŋ ŋa karte kesoo meŋ soto KMC last chairman karte fayoo meŋ tambita, aniŋ mayor karte fayoo meŋ tambita. I ye wo le calculate, i ko niŋ ɲinnu bee la moolu keta moolu ti mennu muruta i kaŋ na i ye karte fayi i ye, aniŋ ate faŋ meŋ mu incumbent, ate faŋ la darajoo fanaŋ kafuta wo ma, i ye a muta i be Talib Bensouda boyindi la le, wo le be mutariŋ i buloo kono. Baadiŋ Gambiyankoolu, i be jikiriŋ moolu le la, i maŋ tara jikiriŋ malaayika la, i maŋ tara jikiriŋ jinna la. Wo to m be ali kumandi la, m be a fo la ali ko Gambiyanoolu, i be ɲiŋ miniminiŋ meŋ bee la, niŋ suuloo siita ali ma, ali ka i je le, niŋ haajoo jaarata ali te i je la, ali ɲaa la koteke. I ye ɲiŋ fondinkewo bondi naŋ Nigeria saayiŋ. Wo le be ke la moo ti because a ye influence meŋ soto, a be wo le use kaŋ both side la, because Papa Njie ye side fula le soto. A niŋ Suruwaalu connecta le, a niŋ Sarakuloolu fanaŋ connecta KMC kono. I ye a je le, a la political, mennu ka a maakoyi ɲiŋ politikoo la, mennu ka a advice ɲiŋ politikoo la, ka maŋ fo duu saanoo ɲolu siifaalu de, wolu musu kala jii ɲolu le moolu fo de. Mbe moo mennu ma, mennu ye a loŋ ko i ka a la politikoo buloo taamandi a ye duuma la, i buka wolu je bantoo to. Biriŋ wolu siita i ye ɲiŋ kuwo bee calculate, naata a fo a ye i be ɲiŋ ne ke la, niŋ i ye strategy use doroŋ, i la incumbency, wo be taa le be boyindi noo la, because i ye karte kesoo meŋ soto KMC kono, a siyaata baake le. Niŋ wo moo kiliŋ muruta naŋ, i ye karte fayi i ye. Bakary Badji la moolu fanaŋ ye karte fayi, ɲiŋ doo fanaŋ na moolu ye karte fayi, ɲiŋ doo fanaŋ na moolu ye karte fayi. Wo laata ite la incumbency kaŋ, i be gaɲe la le. Wo le ye a kinandi a ye Bakary Badji murundi naŋ. A be ministry palaasoo to, a maŋ kutu tewo to. Fo i ye moolu fondi naŋ stadiumoo la, a naata a murundi naŋ koteke, a ka a baa ke la counciloo ti, fenkoo ti, mayor ti KMC kono. So, Papa Njie be daameŋ saayiŋ teŋ, daliiloo meŋ ye a tinna i ye a kumandi naŋ, ŋa dulaa meŋ fo wo le mu, a niŋ suruwaalu connecta baake le. Komi Papa Njie fanaŋ si moolu convince noo suruwaa kundaa la le. A si moolu convince noo le fanaŋ Sarakulee kundaa fanaŋ na, badukulaalu mennu be jee to. Puru a si wolu convince noo le i naa. Bakary Badji fanaŋ, n baadiŋ Joolaalu mennu fanaŋ be jee to, Bakary Badji fanaŋ si wolu convince noo le, a ye i murundi naŋ, i ye karte fayi a ye. Ali ye a understand le n ka daameŋ fo ali ye. So, wo le ye a kinandi Adama Barrow ye Bakary Badji muru naati. So, a ye ɲiŋ bondi naŋ Nigeria. Ambassador le mu ti from Nigeria. Bari bii a naati politikoo la. Ɲiŋ strategy meŋ i be a use kaŋ teŋ, Papa Njie ye meŋ ke teŋ. 2026, ɲiŋ ambassador mennu be Fabu ɲolu niŋ moo koteŋ, i lafita i bee murundi la naŋ wo ɲaa la, surtout Touré ɲolu. Ka i bee recall, i ye naa Gambia, i ye naa politikoo ke a ye koteke. Niŋ i gaɲeta, a ye wolu bayi koteke, i ye muru i noo to koteke. A be wo le planoo seti kaŋ niŋ a succeed. So, nte be meŋ fo la Gambianoolu ye, niŋ ali ye Talib jamfaa, KMC-nkoolu, niŋ ali ye Talib Bensouda jamfaa, ntelu be a loŋ na Gambianoolu lafita bataa la le, i maŋ lafi kayiroo la le bankoo kaŋ. Niŋ ali ye Rohey Malick Lowe jamfaa, ntelu be a loŋ na ko Gambian musoolu, atelu diŋ, ali kafuɲoo mennu diŋolu faata, ali maŋ hina wo diŋolu la. Kaatu Rohey Malick Lowe ye hoosuloo meŋ ke ka Banjul moolu maakoyi, aniŋ musu koteŋolu maakoyi. Duniyaa ye a suutee fo i ye a ke duniyaa bee la Raffaella la president ti. Niŋ atelu ko atelu maŋ lafi wo la, Banjulunkoolu, ko n dena hamni Gambia ɲiŋ buguɲu dara. Haa. Niŋ n bota to, Landing B Sanneh fanaŋ be wo ɲaa siifaa le ma, a ye dookuwo meŋ ke moo bee ye a loŋ ne. Niŋ n bota to, Foday Danjo ye meŋ ke Basse kono, politikoo le mu doroŋ, i te soŋ na a too diyaa la, bari i ye a loŋ ne ko ɲiŋ sanji 20 kono, meŋ be jee to a maŋ meŋ ke, Foday Danjo ye wo le ke. So woto, baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali kontoŋ baake, ali niŋ ali baadiŋ maalu, ali Big Joe, ali faŋolu be a moyi la ali tuloo la, Bakary Jamaican Badji, NPP-nkoolu lafita Jamaicanoo meŋ londi la KMC, puru a ye mara Gambia la KMC-nkoolu la naamoo la, ka a ke Dirimu Mansakunda, ka kodoo sika ka a dii Dirimu Mansakunda la. Bakary Jamaican Badji, ali a la audio lamoyi. A ko video ɲiŋ kono, ɲininkarilaa biriŋ a ye a ɲininkaa ko, a ko saama be kodoo ɲiŋ murundi la le. Bari Bakary Jamaican Badji, Dirimu Badji, Dirimu Badji hani siniŋ kayita maŋ funti meŋ be a yitandi la ko Bakary Jamaican Badji ye kodoo ɲiŋ murundi le, hani saayiŋ a maŋ ke noo. Ntelu buka kaŋ laa moo la, ali ye Bakary faŋ la kumoo moyi la, a be meŋ fo kaŋ jaŋ to Angale to, wo le mu ɲiŋ ti ko saama i be kodoo ɲiŋ murundi la. Because biriŋ ŋa a muta a buloo ma ɲaku sunkewo, biriŋ ŋa Jamaican Badji muta a bulu kaŋ ma tap, ko suŋo le mu a ti, Tanchu Seku Sedili, UDP-nkoolu le ye kuwo ɲiŋ proof. Biriŋ Seku Sedili ko Bakary Badji ye ɲiŋ ne ke, i bee jompita ko a maŋ a ke, a maŋ a ke. Bakary Badji felenta a be a fo kaŋ jaŋ to. Sunkewo kafuta sunkewo ma, meŋ keta Adama Barrow ti, Dirimu Keebaa. Wo le naata muru naŋ koteke, a ko a ye ko taa, ite mu Dirimundiŋ meŋ ti, ite Dirimundiŋ i smartta baake le. You are very smart Dirimu. Dirimoo le mu ite ti. N be i bula la position to, position meŋ ŋa a loŋ ko, kodi soto bundaa le mu wo ti, i ye m maakoyi, i kari suuɲaaroo ke, because you are very smart. Dirimu feɲe kuntoo. Because Dirimu feɲe kuntoo, wo le ka smart Dirimu feɲemaa ti. Baadiŋ Gambiyankoolu, wo le fele diyaamu kaŋ teŋ, ali si a lamoyi a la audio to. Niŋ wo bota jee to, Adama Barrow, a ye Papa Njie bondi naŋ ne, Nigeria. Kabiriŋ a ye a bondi naŋ Nigeria, a naati bayi niŋ Adama Barrow be jikiriŋ kuu dantandiŋ ne, m be jee fo la le saayiŋ teŋ a ye seneyaa ali ma. Assalamu alaikum, m baadiŋ Gambiyanoolu. Yoo, n na ɲiŋ audio doo, m be Fanta la kuwo diyaamu la domandiŋ. Fanta Jawara miŋ ye a loŋ ko a ye bomoo boyi ɲiŋ waatiŋ kono. Joolaalu la kuwo la, a be diyaamu kaŋ jee, a ye a faŋ ke UDP nkoo ti. Yoo, biriŋ a ye a faŋ ke UDP nkoo ti, Adama Barrow la bumbaŋolu, wolu ye ɲiŋ audio le, i be a kii la dulaa to. I ko ko UDP la jalayi. Bari UDP, kafu mu UDP ti, duwaa le be i la kuwo to, barakoo le be i la kuwo to. Minnu ye ite ke mu miŋ ti, i ko i be jawuyaa ɲori la wolu kaŋ, a ka U-turn le taa pamu, a ye naa bo i kuŋo kaŋ bam. A be wo le ɲaama. Haa, moo minnu ye ite ke mu miŋ ti, wolu le ke a ti. Hey, hey, hani n na society kono, i ye moo miŋ ke, i ye a maakoyi fo a barakata, wo fo a keta kuu ti, a ka a mina jawuyaa loo le ite ma, a lamoyi doroŋ fo a labaŋ dulaa. A labaŋ dulaa daa wo daa, ite le mina sii la i ka a je le. Ŋa wo jamaa le je n na society le kono, n faŋo be siiriŋ daameŋ to. Adama fanaŋ wo le ka ke a la. I ye a loŋ a ko a be UDP le tee la, a la kafoo fele a teeta. A la kafoo teeta. Ali ye wo je jee le kodi. Bari kafundiŋo miŋ faŋo be a bulu, wolu farata siiɲaa saba fo siiɲaa naani. Doolu be jana, doolu be jana. Saayiŋ a ka musoolu use puru i ye naa, i ye kambaa laa UDP la, i ye i faŋ ke ko i mu UDP supporter le ti. Hani? I maŋ ke UDP supporter ti, NPP supporter le mu. Bari ɲiŋ Fanta la family, Fanta baa, Fanta baa mu Joolaa le ti, a baa, a wuluubaa dakati. Nduŋ a la wo wuluubaa, Fanta la wo wuluubaa, wo la generationo bee mu m baadiŋ Joolaalu le ti. A mama, a barilla, a binkila, a baamaa. Fanta Jawara ɲiŋ a baamaa. So a ka munta Fanta faŋo ye Joolaa le maa le. A bariŋ kundaa le mu Joolaa kundaa ti. Fanta. So woto, m be a fo la Fanta ye a hakiloo tu baake. Joolaalu niŋ Mandinkoolu be ɲoo kono baake le. I maŋ a je ate baa faŋo a wuluubaa dakati. A bota, Joolaa le mu. Wo faamaa mu Joolaa le ti, ate wuluubaa. A mama mu Joolaa le ti, a mama mu Joolaa le ti, ate wuluubaa, Fanta wuluubaa maa. A wuluubaa mu Joolaa le ti. Yoo, woto saayiŋ niŋ wo Fanta ka naa finti, a ka kuma fayi Joolaalu ma. I ye a loŋ wo ka a fo a faŋo le ma wo. A be a faŋo la wo ɲaama. Kaatu Joolaa maŋ kuu ke. So minnu ye ate ke doo joroŋ ti, i ka a fo a ye ite te a bula, ite te a kuma fo i barillaa la. Ŋa a loŋ muŋ ne ye a bula a la, fo naaburee la, naafuloo ɲiŋ wo le ye a duŋ wo kuwo ɲiŋ na baŋ, ko nte maŋ a loŋ. Fo i ye kodindiŋ ne dii a la baŋ. Fo moolu le be NPP kono baŋ, aniŋ minnu ka taa mara a la baŋ, ko nte maŋ a loŋ. Kaatu ɲiŋ kuwo wo ye nte jaakaali le. Nduŋ diŋ saba le be a bulu. Nduŋ a be futuwo kono le de, a niŋ a kee. A ye diŋ saba le soto. Dinkewolu, nduŋ wolu bee mu dinkewolu le ti. Fo ɲiŋ Fanta faŋo, fo ate maŋ lafi a diŋo ye mansayaa baŋ? Ate dinkewolu, nduŋ dinkewolu le be a bulu. Fo ate maŋ lafi wolu ye ke mansa ti? Saayiŋ ite be Barrow nooma, i ye a je ko wo maŋ tara future plan ke ite diŋolu faŋolu minnu be i bulu. Kaatu niŋ Barrow ye future plan, moolu te ite ke la doo joroŋ ti ka i use ka a fo ite te a bula i barillaa la. I te a kuma jawoo fayi i barillaa kaŋ. I mu balafaa baa le ti. I barillaa. I ko doolu baa, i ko niŋ i maŋ taa faa la, i ka taa baa la le. So a ka ke wo le ɲaama. Niŋ doolu niŋ i faamaa wolu be maŋ beŋ, i ka taa i bariŋolu ne yaa. So bari niŋ i taata i bariŋolu yaa, bariŋ diŋolu fanaŋ doolu be jee, wolu ka jealous le. I ka a fo le bariŋ diŋo le koleyaata wuluudiŋ ti. Fanta mu, a ye Joolaa le maa le. So miŋ ye a duŋ ɲiŋ audio dadaa la, nte maŋ a loŋ de. Haya, fo niŋ Fanta faŋo fintita a ye wo dantee. Bari Fanta bariŋ kundaa mu Joolaalu yaa le ti. A maŋ jee tuu noo jee. So tribalism maŋ ɲiiɲaa Gambia kono, because niŋ i naata a ke, ite miŋ faŋo, i ka daa miŋ maayi, a si ke noo i suŋ faŋo bota wo le to. A ka ke wo le ɲaama. A maŋ ɲiiɲaa jee Gambia kono. Niŋ miŋ, i ye moo je a kidita, tribalism si ke doroŋ, niŋ i ye a kisikisi, i ye a kisikisi, a labaŋ dulaa, a ka kumoo fo minnu faŋo ma, a loŋ ko a bota wolu kono le. Haa, a ye jee maa le. Ali a korosi doroŋ. Fo Mandinka diŋolu ne faŋo maŋ loo jaŋ, wolu ka kuma baa fo, ko fo Dembo Baa ye fo wolu maŋ loo jaŋ, kuma baa le bo jaŋ. Kuma baa le fo jaŋ. Dembo Baa ye fo. Ŋa wolu je jaŋ ne kene baa to. Nduŋ wolu Mandinka diŋolu ne ti, i ye a fo Mandinkoolu ma jaŋ. Nduŋ Mandinka diŋolu ne wolu ti. Amadu Jite miŋ ye a loŋ ko a loota teŋ, fo Mandinka diŋolu ti, a maŋ kuma baa joo Mandinkoolu ma jaŋ. Ŋa wo moyi kene baa to. So Fanta fanaŋ ye a taa ke wo le ɲaama. Nduŋ wo le maŋ ɲaŋ na ke la. Fanta ye mistake baa le ke, a ɲanta fenti la le, a ye booloo seeroo ke. Ko a ye miŋ ke a maŋ ɲaŋ, a niŋ siloo maŋ taa. A ɲanta wo le ke la. A bari n kundaa le mu Joolaa le ti. Nduŋ Joolaalu mu moo kendelu le ti, ndeysaan. Niŋ i maŋ i loŋ, i maŋ i loŋ. Nte siita Joolaa koridaa kono le, a keta ɲaa wo ɲaa. Ndeysaan. Ŋa luwaasee ke Joolaa koridaa kono le Lameŋ. Wo tumoo m be Lameŋ. Joolaa koridaa kono. He, bari wo moolu mooyaata nte fee le de. Wo moolu, i mooyaata le de. Nte de, nte te kuma fo noo la Joolaalu ma de. No, I have friends. Ŋa Joolaa friends olu soto. Yes. Nduŋ ŋa Joolaa teacher soto. Nte kay, Joolaa be jee miŋ ye n teacher karandi. Wo luŋ ne ŋa a je video to. N ko n na teacher fele ko. N na teacher fele. Bari m be wo ɲininkaa kuu la le, m be a la nomba ɲini la le. Fo ŋa a call, ŋa naa finti foɲo kono, ŋa wo dantee. Huh? Ŋa Joolaa teacher soto. He was my good friend. N na teacher le mu, bari n na good friend fanaŋ mu. Yes. Wo time m be taa kaŋ school. Huh? So Gambia, m bee dunta ɲoo kono le. Moo kana moo tooɲee. Nte de, nte te feŋ fo, because nte la teacher, n na primary school, n na grade 5, ŋa a miira grade 5 fo grade 6, something like. Yes, niŋ hakkiloo maŋ bo, because a waatoo meeta le. Eh? A balafaa warata baake, Gambiyanolu. A niŋ kuyaa warata, Alamaa Ala ye m maakoyi. Ali ŋa tribal line bondi politikoo kono. Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ kafoo moolu, ɲiŋ kafu yuufu yaafaariŋo. Biriŋ i naata Gambia le mu, i ye ɲiŋ tribal line dundi jaŋ. I ka diyaamu moolu ye ne, saayiŋ i ko m be kalla audio le bondi la ŋa moolu attack, i si a je i ye a fo ko UDP nkoolu le mu. No, ali kana, okay. Ali ŋa politikoo ke civilizedly, ntolu ye wo le loŋ, UDP ye wo le loŋ. M be a fo la le bravo UDP. Because i buka siloo soto naa ali ma, fo ka taa kaŋo ne laa ali la, ali maŋ meŋ ke, i ye i faŋ ke ko i mu UDP le ti. Why si i maŋ ke UDP ti? UDP diŋo civilized le, ka wo siifaalu ke. Yes. Because ntolu ka n na moolu yaamari tiliŋo le kaŋ aniŋ tooɲaa, i ye loo tooɲaa kaŋ. Ntolu ka n na moolu yaamari wo le la. Ntolu buka taa fo n na moolu ye, ali taa tilimbaliyaa kuwolu ke. Ali loo, ali alifaalu neŋ. No, ntolu buka n na moolu yaamari wo la. No. Bari Adama le ka loo, a la moolu ka moolu neŋ, a ka a celebrate. Adama Barrow faŋo. It's not right. A maŋ correct, a niŋ siloo maŋ taa. Ali ŋa dirty political bula. Ŋa politikoo ke civilizedly. Ŋa n na agendalu waafi. Ŋa Gambia soto noo. Ali m maara de. Haa, bii de Jawara Kundaa naata le de. Haa, wala na bii, niŋ waatoo bee la, ɲiŋ waatiniŋ kono jee niŋ karte fo be sii la. A si ke noo soomandaa ali be m maakawo moyi la, wulaaroo ali ye m maakawo moyi. Haa, niŋ wulaaroo waatoo doo la ali maŋ m moyi, ali si a loŋ ko bala bataa le keta. Bari a kana ke ali ye surprise ti. Soomandaa ŋa m maŋmaŋ. Wulaaroo ŋa naa, because Gambiyanolu fo ŋa ɲoo kacandi. Haa, doolu ŋa a loŋ ne, i ye a loŋ ne. Bari fo ŋa ɲoo hakkilimaayandi a kuwo la koteke. Ala baraka baake, tenturoo niŋ jayiroo be ali bee. Alamaa ŋa laa kayira, ŋa wuli kayira. Ali baadiŋ Lamin Jawara. Ala baraka baake. Assalamu alaikum. Ite Adama Barrow, Adama Barrow, ite ye ɲiŋ ke jaŋ ne. Abu Maroŋ, bari bunkoolu la Abu Maroŋ. N dimmaa. A niŋ a la badibunkayaa, a ye katoo ke le, a naata Gambia pour ka radio station o yele jee, ali ye a bali. Ali ye a bali lansinoo la, ali maŋ a dii a la. N ko, i ye a loŋ nte be miŋ fo la atolu ye. Adama, muŋ ne ite, niŋ i maŋ ke president ti, saama UDP be presidentyaa la, wo doo be presidentyaa la. I diŋo, a taata jee, a lafita radio station o yele la Gambia. I ye a bali, i be a feel la ɲaadii le, Adama Barrow? Ali ŋa tilimbaliyaa le bondi Gambia bankoo kaŋ. NPP kiliŋ dammaa taanti Gambia ti. Muŋ tuma la NPP naata? Sakoolu miŋ i be faŋ fee. Hey, ali ŋa balafiriŋolu bondi bankoo kaŋ. Bankoo balafiriŋo maŋ ɲiiɲaa. Aniŋ yandaa, a maŋ ɲiiɲaa bankoo kaŋ. Ɲiŋ duniyaa, niŋ i maŋ tiloo tootu, i be suutoo tootu la le. A te baayi la muk. Ntolu bee le mu kiliŋ kiliŋ. Ali bee si ali buloo, jumaa le si a buloo wundi noo ka a fo ko ite te be a dee la kaburoo kono? Ali bee kono, atolu minnu be ɲiŋ tilimbaliyaa maaɲaa la moolu la bankoo kaŋ. Jumaa le si a buloo wulindi noo ka a fo ko ite be a dee la kaburoo kono? Haa. N si naa a laa ite la semboo la. Niŋ i maarii si i buloo wulindi noo ka a fo ko ite be a dee la kaburoo kono, i si naa kafu moo ma, i niŋ i si suuɲaaroo ke. Haa, niŋ a tara ite be a dee la, kafu ma, i niŋ i ye suuɲaaroo ke. Laa wallaahi, niŋ ali jututa ɲiŋ alikiyaamoo la, billaahi, moo jamaa le be i faŋ je la dimbaa kono ɲiŋ kuwolu la teŋ. Moolu maŋ moolu miŋ kanu, ka moolu kanundi wolu la diyaakuyaa. Kayi, ali faŋolu bee ali kiliŋ kiliŋ londiŋ jonte ba. Niŋ moo maŋ musoo miŋ kanu, niŋ i ye a fourchetteo dii a la, a ka labaŋ ɲaadii le? Tas. I maŋ kee miŋ kanu, niŋ i ye a dii la, forcétoo i ye i dii a la, a ka labaŋ ɲaadii le? Tas. Haa ko, a buka taa noo. Futuwo ɲiŋ ka kalawu kalawu le, a bee tiɲaa, a bee pancaŋ kala ɲoo kono. Wo le ka ke jee. So moolu maŋ président miŋ kanu, moolu maŋ ali la londi moolu minnu kanu, ali ka ali be moolu forcétoo lafindi noo la wolu la, ka karteelu suuɲaa, a te ke la jaŋ, a te work la. Abu Umaru naata Gambia le, pour ka fenkoo ke, pour ka radio station o yele jee, ali ye a bali. Ali ye a bali. Ali ye Abu Umaru bali. Ali ko bi taa woto ke la UDP platform o le ti. Wo kuu fuuriŋo, ali ye wo je le. Moolu la radio station o to. A ye right soto jee le ka diyaamu ka a la, ka feŋ feŋ ke jee. Because i be jee joo la le, a maŋ ke free ti. Bari atolu NPP ka taa radio station doolu le to, ali ka diyaamu jee. Ali ka kumoolu fo jee, ali ka ali la politikoolu ke jee. So fo atolu NPP dammaa, wolu le ɲaŋ na tara radio station olu to Gambia baŋ? Moo doolu wolu maŋ ɲaŋ na i la ɲantoo soto. Atolu maŋ, minnu faŋolu be ka ɲiŋ miira faŋ, ali maŋ kendeyaa. Atolu minnu be ka a miira, minnu faŋolu ka a fo, minnu ka a miira, ali bee maŋ correct. Because niŋ ali correcta, ali te ɲiŋ maaɲaa siifaalu niŋ miira siifaalu soto la, why? Muŋ ne mu ɲiŋ ti? Fo atolu dammaa taa mu Gambia ti? I la ɲantoo danta daameŋ, doo taa commencéta wo le to, you know? Ali kana ɲoo yab. UDP, ali ko i te dookuwo ke la mansakundaa kono. Nduŋ i ye right soto le ka dookuwo ke mansakundaa kono. Radio station olu minnu fanaŋ moolu ka taa jee ka i la miiroolu yitandi ka jee joo. So wo le mu ali be miŋ kuwo to, wo le mu ɲiŋ ti, UDP nkoolu maŋ ɲaŋ na platform o soto la i ka diyaamu daameŋ. Wo le, ali daama, ali maŋ lafi ka wo le fo doroŋ, bari wo le mu wo ti. Wo le mu wo ti. Haa, ɲiŋ radio station olu, i ka wolu maata ɲaameŋ. Bari i ye a loŋ ntolu daakaloo be m bulu le, n na WhatsApp olu be m bulu le, miŋ ye ite sindi. N na WhatsApp olu minnu ye ite sindi, wolu be ntolu bulu le de. Nduŋ radio station kiliŋ, i te i la diyaamu ɲaa faliŋ na. I be a ke la le a diyaata i ye ɲaameŋ pura. I ye a loŋ meŋ mu, ali kana moolu yab pura. Fo pura lem, fo puru lem baŋ, ko nte maŋ ali kalawu la, ali moo kalantaŋ to. Ali kana moolu yab. I ye a moyi. Ali kana ɲoo feeyaa. I ye a moyi. Fo ali be lansinoo, ali be a dii kuta kaŋ KFM la le baŋ? No, ali la kuwo ka fo de fele. I ko niŋ baa taata niŋ a dewunta, a ka kindiroo ke le. Bari ɲinnu fanaŋ UDP nkoolu, ali ɲinnu tuŋolu dati le jati, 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 jati. Bari ali fanaŋ ali sabari. Sie. Hara willa walla UDP nkoolu diyaamu la, ali maŋ bete. La walla, ali ɲinnu tuŋolu dati le jati, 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 jati. Nduŋ fekkita je de. Daa manta meŋ ɲafo, i la boy doo nana n call jaŋ na koɲo, bari Lamin Jawara, ali sabari. Ali sabari. Ali ka loo toŋo nooma ɲaameŋ, wo ti de, n ko a ye n maŋ feŋ ke ali la foloo. Daa manta maali liŋ ŋa daa miŋ ceŋ na maa wafata jee. Hani n maŋ pare ali bala. Ntolu le ye ali sindi. Haa. So i be ɲiŋ feeroo miŋ bee la, wo le mu de, i te i daa loo noo la a kaŋ na, because niŋ i ye i daa loo a kaŋ, kirimbaasoolu be ke la bankoo kaŋ. By force diyaa kuyaa m be platform olu use la. Bari i te i daa loo la a kaŋ, bari wo le pasintoo kuwo le be ke kaŋ teŋ. Because Barrow naata police te jee, feŋke te jee, niŋ i ko jaakaarloo. Barrow ye a loŋ ate kono warata le. Nte naata bo la ɲoo la doroŋ, Barrow, Adama Barrow. M be a konoolu ke la puf, ŋa bori rek, ŋa naa koteŋ puf. I ye naa bi naa a be kutu kutu la feŋke de, Fatou Bah ka a ye doo a juubee, muŋ ye, a ko a ye muŋ ye nelaw. Sa papa muŋ ye nelaw, muŋ ye horo dafi. Hee, illa wallahi Gambia le ka diyaa. A te work la de. Atolu maŋ pare ali bala. Fo ŋa ali toŋo data jat, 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 jat. Because n na siiraŋo ali be siiriŋ wo le kaŋ. Ŋa miŋ win kene baa to, ali be siiriŋ wo le kaŋ. Adama, UDP diŋolu ye right soto le dookuwo ke Gambia mansakundaa kono. Adama, niŋ Gambia mansakundaa falinta, i diŋo suulata dookuwo la mansakundaa kono, i ye a bala a la, a te diyaa la i diŋo baamaa ye, a te diyaa la ite faŋo ye. Nduŋ i dookuwo, niŋ a ye dookuwo ɲini jee a maŋ a soto, i ye a bali, i ko a ye ko i be Barrow le, i ka Barrow le faasaa, a te diyaa la i ye. I ye moolu bali, UDP diŋo buka dookuwo ke Gambia mansakundaa kono, Adama. I be kuu jawu baa le juloo duŋ kaŋ Gambia kono de. UDP diŋo, niŋ i be police faŋo ye, i sobita i la ko UDP nkoolu, i be i bayi la le. Niŋ i be soojariyaa la, niŋ i sobita i la ko mu UDP nkoolu ti, i be i bayi la le. So atolu ko UDP nkoolu, wolu maŋ ɲaŋ na dookuwo ke la Gambia mansakundaa kono. Nduŋ Gambia mansakundaa bee mu UDP le ti, a bee tu. Hani ite faŋo State House kono UDP le be jee. I la State House. Ko n ka kibaaroolu soto wo le to. I la State House faŋo. Kibaaroolu ka bo naŋ ɲinaŋ wo le to. Kibaaroolu minnu bee ka dii, fo ntolu be Gambia le? No, n te Gambia. N maŋ tara Gambia de. Kibaaroolu miŋ ka i bee dii, n ka i bee soto i la State House le. Bari n te a fo la jumaa le mu. No. Fo i si wo le faham jee. Because ntolu niŋ ite bee denta bankoo la, n te a je la ko ali be bankoo tiɲaa kaŋ, ntolu ye sii ŋa n buloo laa ɲoo kaŋ, no. Niŋ ali bee denta Gambia la, Adama, niŋ ŋa n buloo laa ɲoo kaŋ noo, ite te sii la jee. Niŋ ŋa n buloo laa ɲoo kaŋ, ite te sii la jee. Gambia balafaa warata baake. Abu Maroo lafita radio station o yele la jee le pour Gambia diŋ jelu le be dookuwo ke la jee. Barrow niŋ a la moolu ye a naji. I maŋ soŋ na fenkoo dii la a la, lansiinoo dii la a la. Because a taata le fo ŋa moo miŋ loŋ, moo 10, miŋ ɲanta dookuwo ke la wo radio station o to. No, dati dulaa. Wo mu dati dulaa le ti de. Moo 10, nte faŋo ye miŋ loŋ. Abu maŋ a fo n ɲe de. Bari a la Gambia janju, n bee be Conakry. N niŋ Abu Maroo maŋ diyaamu de, Abu Maroo maŋ a fo n ɲe de. Bari nte faŋo ye moo miŋ loŋ, wo taata le fo moo 10, miŋ ɲanta a kumaasee la. Wo de, nduŋ wolu jamaa faŋo be jee maŋ ke UDP nkaalu ti. Wolu maŋ ke UDP nkaalu ti. Gambia diŋolu ne mu doroŋ, bari UDP diŋolu nte i ti. So i ye a je le. You see? I ye wo chance block, i ye a block. Like, i ye a block. I ye doolu la dookuwo tiɲaa. Jana fanaŋ, KMC fanaŋ lafita radio station o yele la jee, Gambia, KMC be warariŋ tundoo muumee, i ye wo fanaŋ block. I maŋ lafi wolu fanaŋ ye a yele. Hey, Gambia. Allahu Akbar. Bayiri Talib Bensouda, wo be UDP la, wo le be jee. Muŋ na ɲiŋ kuu fuuriŋ siifaalu be bankoo kaŋ? Saama niŋ UDP fanaŋ naata maraloo la duŋ, i ye ɲiŋ jeemu siifaa use ite Adama Barrow kaŋ. How will you feel? Listen. Balafaa warata baake. A niikuyaa warata. Gambia diŋolu. Ɲiŋ mu niikuyaa baa le ti. N bi naa audio kiliŋ bula la, n be deŋ na wo la. Yoo, Gambia diŋolu, niŋ n bota karte suuɲaa la karoo la. Bari ɲiŋ karte suuɲaa la karoo mu luŋ luŋ diyaamoo le ti saayiŋ. King FM, Adama Barrow a niŋ a la puura. I ye a loŋ nte be miŋ fo la Gambia dookuulaalu, mansakundaa dookuulaalu. Adama Barrow dammaa te a ti Gambia la mansakundaa dookuulaa ti. Puura, biriŋ atolu be lansiinoo dii la King FM la, ali be lansiinoo dii la i la. A maŋ tara safeeriŋ ali la lansiinoo kono ko i ɲanta diyaamu ɲaamiŋ ke la wo to, i maŋ ɲaŋ na diyaamu ɲaamiŋ ke la jee. Fo lansiinoo to wo le be safeeriŋ jee. Atolu faŋolu ka ali la kuntee fali jabiyo maaɲaa, ali ka wo le yitandi moolu la foɲoo kono. Billahi wallahi, moo doolu mu fali baalu le ti. Puura, minnu be marariŋ puura la, ali kana ali la tooleeyaa yitandi moolu la Gambia kono. Ali kana moolu yabu. Fo bii le mu King FM ye lansiinoo soto fo? Bii le ye lansiinoo soto? Bii le ali ye lansiinoo dii la fo? Ali kana moolu yabu. Ali kana moolu yabu. Biriŋ Adama Barrow la ɲiŋ sopota kunteeriŋolu, minnu ye a loŋ ko i be a fo la ko a ɲaŋ na KFM soroŋ na le, a ɲaŋ na Pa Mody Bojang soroŋ na le, wo fali diyaamoo. Atolu fanaŋ ye i bula wo le fee. Niŋ fali jabiyoŋ be kuma la, wa, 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 wa. Fali doo ye a jinkaŋ jana, wa, wa, wa. Ali be wuuru la ɲoo ti jana, atolu bumbaŋo nuŋ ti feŋ ti. Wolu duŋ mu tooɲaa ti. Bari Adama la supporterolu wulita. Wa, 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 wa. Faloo ka wuuru ɲaameŋ. Wa, wa, wa. Fo wuloo la faŋo ko nte maŋ a loŋ. Wuloo niŋ faloo, ko nte maŋ a loŋ, ko i bee ka wuuru le, i bee ka lemba le. Biriŋ wolu ye a ke, wolu pareeta. Puura ko i ye ntolu fanaŋ minanta a ke la. Puura fanaŋ ye a dati. Ali kana ali faŋ kuntee, ali kana ali la kuntee maaɲaa yitandi n na kene baa to. Because fo bii le KFM ye lansiinoo soto baŋ? Bii le ali be lansiinoo dii ke la? Nduŋ fo ali la lansiinoo kono, ali ye a safee jee le, King FM ɲanta diyaamu ɲaameŋ ke la i la radio. Hey, ali kana moolu feeyaa. Atolu la kuntee maaɲaa, ali ka wo le yitandi Gambia diŋolu la ko atolu maŋ cebe bulu, ali maŋ jara feŋ na. Hani niŋ a tara faŋ Barrow niŋ a la mansakundaa ye wo fo i ye, a fo i ye ko bari Gambia la lansiinoo ye miŋ yitandi, ɲiŋ te wo kono. Moo wo moo ye i la ɲantoo soto radio to, i si diyaamu noo i ye ɲaameŋ niŋ i maŋ moo neŋ. Ali si wo fo noo Adama Barrow niŋ a la moolu ye ne. Bari niŋ Adama la supporter kunteeriŋolu, wolu be haw haw la i faŋ ye i maŋ a loŋ. Atolu meŋ be puura, atolu ɲanta a fahaamu la le. Ali ɲanta a loŋ na le, ali la dookuwo mu muŋ ne ti, ali la taarambuloo mu muŋ ne ti. Bankoo la luwaa ye meŋ yitandi. Ali ye lansiinoo dii King FM la bankoo la luwaa le kaŋ. A balafaa warata baake. Atolu ka ali la kuntee maaɲaa, ali ka wo le yitandi, senendi banku diŋolu la ko, moolu minnu be puura, i be dookuwo la jee, i maŋ jara ka dookuwo ke puura. A balafaa warata baake, Gambia. President ka ali muta, a ka ali remote control, a ka a bula a la poosoo kono ko a diyaata a ye ɲaameŋ, bankoo ɲanta taa la walla. No. No. Niŋ president ye ali ke wo ɲaama, ali ye bankoo la luwaa tu jee, ali ye ali fansuŋ semboo taa, saama, niŋ luwaa be taama la bankoo kaŋ, a be maa la le. So wo moolu le ka naa a fo ko, i fele ye semboo jaayi n na moo kaŋ, wayarta i maŋ sembe jaayi kaŋ, ite le moo faŋo ne semboo jaayi bankoo la luwaa kaŋ kunuŋ. So m bee ɲaŋ na hakilimaayaa samba la wo kuwo ɲiŋ to le. Puru ali ye lansinoo dii Ki FM la, ali ye lansinoo dii radio station la. Muŋ ne kaŋ? Puru i ka kibaaroo janjandi bankoo kaŋ. A ka munta kibaaroo miŋ ɲanta, Adama Barrow la kumoo ɲanta fo la daameŋ, i maŋ ɲaŋ na wo fo la. Kaatu wo le wo ti. Miŋ ye Adama Barrow feeboo. I ɲanta tara siiriŋ Ki FM le, ka a fo Adama Barrow, a ye buŋ-ɲawo loo jana le, a ye lopitaani wuli 100 le loo jana, a ye ɲiŋ, bari ntolu, i ye a loŋ ntolu WhatsApp group, ntolu daa kaloolu be n bulu le. Ali wolu fenke jee. Ntolu buka lansini joo de. Ntolu ka fo n na crédit koolu de. Astagfirullah. Ntolu la crédit koolu. Ŋa a miira ali sa, ali leeta safee naŋ ntolu fanaŋ ye ko, ali ye a fo n ye ali la crédit ko. Atolu purankoolu. Ali a safee, ali a kii naŋ ntolu fanaŋ ye. Ntolu daa kaloo, ntolu fanaŋ be jaŋ de. Saayiŋ ali leeta kii naŋ ntolu fanaŋ ye baŋ, ali la leeta je saayiŋ, ntolu WhatsApp group mun, atolu faŋo ka moolu yabu le. So ali lafita le, King FM, i ka Adama Barrow falakulu tentu baŋ? So wo le mu démocratie ti? A ka munta Adama Barrow taa mu Gambia la puuraa ti saayiŋ. Niŋ a ye miŋ fo doroŋ, wo le ɲanta ke la. Wo niŋ a la supporter ye miŋ fo doroŋ, wo le ɲanta ke la. Hey, hey, parti kiliŋ dammaa taa nte Gambia ti, i ye a moyi. Fo ali si wo loŋ jee, ali ye a fahaamu. Adama Barrow ye ɲantoo miŋ soto Gambia, moolu bee ye wo ɲanti kiliŋo le soto jee. Ntolu le ye Adama ke a mu miŋ ti. Puru ali kana moolu yabu. Ali kana moolu yabu. Haa? Gambia, n bee le denta Gambia la. Moolu ye démocratie, ŋa karte fayi walla ali fele ali be a yelemandi kaŋ bulu dictatocratie. Manfata wulenke. Dictator wo ye a wota ke le Gambia koteke. Because ali la ɲiŋ signs and symptoms wolu mu wo le ti. Puru dictator yaa ye naa Gambia koteke. No. We say no to it. Huh? Muŋ ne maaɲaa mu ɲiŋ ti? So atolu lafita le Gambia kono ŋa muru dictator yaa kono koteke? No, wo te ke noo la. A maŋ possible. A te work la noo. Huh? Ali kana moolu yabu. King FM ye i la right soto le, news wolu naata i kaŋ ɲaamiŋ, i be diyaamu la wo le ɲaama. Nduŋ i ye right soto le i la bankudiŋyaa ɲantoo puru i ye diyaamu, i ye i faŋ express i la news kono. Wo mu i la bankudiŋyaa ɲantoo le ti. A ka munta Adama Barrow niŋ a la kafoo moolu, wolu dammaa le ye ɲantoo soto Gambia bankoo kaŋ ka moolu neŋ, ka kumoolu fo. Nduŋ ɲinnu duŋ buka moo neŋ, i la miiroo miŋ ti, i la news ye miŋ dii, i ka wo le fo. I buka moo neŋ. Nka Adama Barrow la supporter le je jaŋ ne, i loota jee i ye alifaa baalu neŋ, ali maŋ kuu taamandi wo to. Hey, i ye a loŋ meŋ mu, ali n kana ɲoo feeyaa. Ali n kana ɲoo feeyaa Gambia kono. Puru, ali n kana fo puru lem, fo puru lem, fo ɲaadii lemu, Konte maŋ a loŋ, ali la, hey, i ye a loŋ m be miŋ fo la le, ali n kana ɲoo yabu. N bee le denta Gambia la, you know. Yes. Doo la ɲantoo danta daameŋ, doo taa kumaaseta wo le to. Ali n kana ɲoo feeyaa. Ŋa moolu je jaŋ ne minnu loota jaŋ. I ye kuma baalu fayi moolu ma jaŋ. I ye moolu neŋ jaŋ. I ye alifaalu neŋ jaŋ. I ye kuma jawoolu fo moolu ma jaŋ. Adama ye muŋ ne taamandoo to? Hani feŋ, a maŋ a ke jee. Nduŋ ɲiŋ King FM wolu buka moo neŋ. Wolu ka i la news le ke, ka moolu call, ka diyaamu, ke news naata ɲaamiŋ, ka a fo wo le ɲaama. Hani i la news kono, waatoo doolu i ka UDP fo, i ka UDP maa le miŋ naata UDP la karoo la. Fo UDP diŋ doolu fanaŋ ka wuli ka diyaamu. I ko wolu lafita change la le. No, i maŋ lafi ka change. News naata i ye ɲaamiŋ, i ka a fo wo le ɲaama. Miŋ ye news safee a sembe, i ka news ɲiŋ fo wo le ɲaama. So niŋ Adama Barrow lafita puru ka wo remote control, a be atolu puru use la, nduŋ atolu, ali la luwaa le be jee, moo ɲanta operate la miŋ na. A ɲanta a la journalist yaa samba la ɲaamiŋ, a ɲanta a la radio station samba la ɲaamiŋ, luwaa le be bankoo kaŋ. A maŋ ke ko Adama Barrow la kaŋo wo le ɲanta taama la puru la dulaa to. No, puru ye a fansuŋ taaraŋ buloo le soto. I ɲanta radio station fonkoo dii la miŋ na. Saayiŋ atolu ko, i be jaabiroo ke la muŋ ne la, because ali ɲanta feŋo le landi la, kumoolu le fo la i ye, i ɲanta jaabiroo ke la miŋ na. I be muŋ ne jaabi la? I ka feŋ ne landi moo ye, a ye naa i jaabi noo. Bari ite maŋ feŋ landi ka a fo a ye doroŋ ko, ali ye finti, ali ye diyaamu, wo ali ye feŋ ke. I be muŋ ne fo la? No, Gambia, Gambia. Muŋ ne mu ɲiŋ ti? I ko ŋa a moyi 41 million, i ko a ye wo le bondi. 41 million. I ko a ko puru ka taa moolu la kariteelu saŋ. Bari saayiŋ Gambia, 41 million be Gambia bulu le bii teŋ. Adama la interest kaŋ, i ko i be taa wo bondi la puru ka taa karite saŋo la wo la. Bituŋ saayiŋ atolu karite sannaalu de, i minaa atolu le kaŋ de, bituŋ saayiŋ a tuta atolu le bulu. A tuta atolu le bulu, i be futa la atolu miŋ ma. M maŋ a loŋ ali niŋ i be jaakaarloo la ɲaadii le. I ye a loŋ nte te a fo la moo ye kana i la karite waafi. Bari ŋa a miira de, niŋ i ye i la karite fanaŋ waafi, Nte niŋ ite bee de, ɲankataŋ taboo be n faa la Gambia le. Wallahi, dalasi 500 i la karte waafi wo la, wo dalasi wuli 5. Ŋa a miira de sanji 5 koteŋ de ɲankataŋ taboo be nte niŋ ite diyaa baŋ na le. N ka kuma le fo i ye. Ali a waafi. Dukare, nte te wo diyandi la moo bulu faŋ ka a fo i ye ali kana a waafi. No, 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 no. Niŋ meŋ lafita a waafi. Saama tooroo, nte niŋ ite bee kuŋ butoo kaŋ ne wo ti. Billahi wallahi. N bee kuŋo kaŋ. Yes. So woto n bee kuŋo kaŋ be meŋ ti. Niŋ i be saŋo koto, i ka a fo n ɲe n be saŋo parakasi la, n be a fo la biliyoo koloŋ. N bee kuŋo ye teyi. Jee le be jee. Yes. So niŋ ite fanaŋ Barrow niŋ a la moolu, i ko ka na ite le nene, puru i ye i la karte saŋ, a waafi. Nte te wo diyandi la moo bulu ka a fo a ye kana a waafi, a waafi. Billahi saama. Nte niŋ ite bee tooroo n kuŋo kaŋ Gambia. N bee kuŋo kaŋ. Kaatu m maŋ a loŋ dalasi wuli 5, dalasi 500. Kaatu niŋ a siyaata wuli 1 faŋo buka sii. Ite i la karte waafi wo la. Sanji 5 i ye naa bee ke jihadoo ti Gambia kono. A balafaa warata baake. Adama Barrow 2021 a ye karte suuɲaa meŋ ke. Bii teŋ Adama ye muŋ ne bondi noo ite kaŋ hani feŋ? So a kana taa karte waatoo siita. Dindiŋ 80 niŋ feŋ Adama la maraloo kono wo le faata. Paracetamol syrup meŋ ye a samba naŋ Gambia kono. Musu 700 niŋ feŋ ɲiŋ sanji dantaŋo kono wo le faata. Musu konomaalu teŋ. I diŋolu maŋ naa. Musoolu dammaa. Gambia, ɲiŋ sanji dantaŋo kono. A balafaa warata baake. Gambia. Saayiŋ atolu musu kiliŋolu, niŋ i ka naa atolu kaŋ puru ka ali nene, ali kana soŋ de. Kodoo de, niŋ i ye wolu dii ali la, ali kodoo muta, ali ye a domo. Bari ali la voters card, nte wooriita wo la le. Ali kana wo dii i la. Wo le kummaayaata. I la voters card, kana wo dii i la. Jee le kummaayaata. Gambiyanolu. A balafaa warata baake. A balafaa warata baake. Ali kana soŋ Adama ka ali nene. No, ali kana soŋ Adama ye karte suuɲaa ke. Minnu bi taa sii la na polling agentoolu. Na polling agentoolu, i ka atolu le saŋ baake. I ka polling agentoolu le saŋ, polling agentoolu niŋ i ye ali saŋ. Wo, hey, a keta ɲaa wo ɲaa ko, polling agent, polling station o meŋ i ka a fo ko UDP buka feŋ soto jee, wo nte tooɲaa ti wayi. Tooɲaa nte. Fo i maŋ polling agento soto jee. A ka munta wo faŋo buka a fo a ye. I ka a loŋ wolu to ko kalabanteyaa le be jee, tooɲaa te jee. Moolu jikita moo miŋ na, i ye wo samba, i ye a sindi dulaa to. UDP maŋ ke wo kafu ti. UDP Gambia dulaa bee be a bee le to. Saayiŋ atolu be a expect la ɲaadii le, Adama be winoo soto noo la ɲaadii le, niŋ i maŋ ntolu la polling agento saŋ wo dulaa to? No. I be polling agento saŋ na, polling agento faŋo taa, i be wo taa la, i be a yelema la i taa kaŋ. Saayiŋ hani feŋ te tara ntolu la boxoo kono. Wo na polling agento taa kiliŋ doroŋ i be wo le tu la jee. Na polling agento la, ali tontoŋ baake, ali tontoŋ baake. Ali diyaamu baake, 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 baake. Ɲiŋ karte fayoo mu n ɲe hook or hack le ti. Haa, ŋa a hook, ŋa a hack. Niŋ ŋa a hook n daa kono, ŋa a lanke, hey, hey, ɲiŋ karte fayoo maŋ ke caahantaa ti de. Moo kana tuluŋ moo la de. Niŋ i ko i be tuluŋ na moo la ɲiŋ karte fayoo la, i ka tuluŋ i la life la le de, ite maarii de. I la life, i ka tuluŋ wo la, you know. Wo le ye a tinna n ka ali ko polling agent yaa, ali moo fula, moo siyaata wo ti le. Ali moo fula, moo fula, moo saba samba jee. I ke polling agentoolu ti. Moo siyaata wo ti le, wo moo naani faŋ. Haa. Kiliŋo ye tara siiriŋ dulaa ɲiŋ to, fula doo, wo saba doo, wolu ye tara monitoring na far place. I ye tara jee. Bari i bee ye tara dulaa ɲiŋ to. Niŋ doo lafita taa la jonkoo la ɲiŋ, doo ye naa batu jee, doo ye taa jonkoo la a ye naa. Ali n kana ɲiŋ moolu trust koteke. N kana i trust. Because lannoo ye wo tiɲaa le. Biriŋ i ye 2021 karte fayoo suuɲaa, nduŋ saayiŋ wo be finti kaŋ ne. I faŋolu dammaalu be ɲoo waaɲaari kaŋ ne. Because i be diyaamu kaŋ moolu ye ne saayiŋ full time. I la moolu faŋolu. I la moolu faŋolu be waaɲaaroo la kuwo ɲiŋ kono. Puru ali si wo loŋ jee, ali ye a faham. Gambiyanoolu. A balafaa warata baake. A niikuyaa warata. Ali n kana soŋ kalabanteyaa la koteke Gambiya kono. N baadiŋ Gambiyanoolu. N be miŋ fo la ali ye, Gambiya diŋolu, hani bii ŋa continue kacaa la. Niŋ a ye a tara Adama la moolu, a ko moo 400,000, wo le karte fayaata. Saayiŋ, fulaakoolu miŋ moolu ka i deŋ santo, muŋ ne ye a tinna i ka taa UDP la fulaakoolu jindi? Banjul ŋa a je le, i Rocky Makiloo la motoo taa, i ye a teyi, i ye a weeroo tiɲaa. I ye a weeroo tiɲaa, ŋa a miira suutoo le mu. I ye a weeroo teyi. I ye a weeroo teyi. A balafaa warata baake. Gambia. I ye Rohey Malick Lowe la weeroo ɲaa teyi. Muŋ na, wo mu politique le ti. Westfield fanaŋ, i ko i taata Westfield, i taata fonkoo jindi jee, n na fulaakoo jindi woto fanaŋ. Adama niŋ a la moolu. Muŋ ne jarita wo la? Kaatuŋ fulaakita karte fayi la. Fulaakita karte fayi la. Nuŋ, Rohey Malick Lowe, a la motoo weeroo, wo te karte fayi la. Saayiŋ, ite ka i la kamfaa jindi wo la motoo weeroo kaŋ muŋ ne la? Wo la motoo weeroo. I ka i la kamfaa jindi wo kaŋ muŋ ne daliili kaŋ? Muŋ na i ɲanta i faŋ kamfandi kenseŋ na, fo i ka taa wo la motoo weeroo taa ka a teyi? Wo ka taa moolu la fulaakoolu taa ka a je. Ŋa Banjul fanaŋ je le, video fele a fintita. Miŋ fanaŋ ye a loŋ ko a fanaŋ be fulaakoolu jindi kaŋ, Rohey Malick Lowe la fulaakoolu. Muŋ na ali ka fulaakoolu ɲiŋ, moolu la postal ɲiŋ miŋ i ke, aniŋ fulaakoolu, muŋ na ali be i jindi la? Ali ye NPP la politikoo je le i ka maa ɲaamiŋ. Ite ye i la fulaakoo siti, doo ye a la fulaakoo siti, ali bee le denta wo dulaa la. Ite ka taa wo taa jindi, i ka i taa tu jee. Fo wo fulaakoo, wo le be karte fayi la ite ye fo? Ŋa a miira moolu le be karte fayi la. Niŋ moolu maŋ i kanu, so i ko i be moolu kanundi la i le faŋ na karte saŋo na karoo la. Bari ɲiŋ karte saŋo, Gambia diŋolu, ali bee ye ali hakkiloo tu baake. Ali ali hakkiloo tu baake. Karte saŋo, tiɲaaroo miŋ be jee, ite ye a loŋ ne. Ite ye a loŋ ne. I la voters card, kana soŋ moo ye a taa i buloo kono. Niŋ i ye a taa i buloo kono, joŋyaa juloo ye wo le duŋ i kaŋo na. Adama Barrow niŋ a la moolu la, i la ɲankonkoriyaa warata le de. Bari i ye a loŋ ko karte fayoo waatoo le siita. I ko ŋa taa ŋa kodoo taa, ŋa a dii musoolu la, ŋa i donto kodoo la. I ko ŋa taa ŋa musoolu donto kodoo la. Ŋa musoolu donto kodoo la. Bari i be ite miŋ donto kaŋ kodoo la, a loŋ ko de i la kodoo le wo ti de. A muta i ye a chop. Bari i la voters card, kana soŋ i ye a taa i buloo kono. Kana soŋ i ye i la voters card taa i buloo kono. Bari kodoo wo muta de, i ye a domo de. I la kodoo le mu de. Bankoo la kodoo le mu de. Karte fayoo la waatoo le siita, i be ali kumandi la puru ka ali donto kodoo la. Niŋ karte fayoo bota a la sanji 5 koteŋ, ali be ali ɲaa mala la, ali ye ali tulu saba, ali te ɲiŋ donto kodoo je la de. Bari i naata Adama ye balafaa soto atolu ye. Musoolu minnu ka taa tiŋo to i ka tu jee, wolu la kuwolu ɲaŋ na bondi la ɲoo kono foloo, a bee timmaŋ ɲe. Maanoo miŋ ka naa, free gift miŋ naata ali ye, wo free gift ɲanta atolu nafaa la le. Bari a ka a taa ka taa waafi Kalilu Wage ma Senegal. Adama Barrow le ka wo mankutoo ke Gambia kono. Ndu atolu ko NPP, atolu ko ali be Adama la faasaa kaŋ. Atolu be jee, ali ka i miira ali la depansoo la. Adama ka i ɲuŋ maanoo la free gift. Ŋa a miira fo Japan ne, n suwaa la fo muŋ ne, n suwaa la free gift miŋ ka naa Gambia waatoolu bee la. So free gift naata le, Adama Barrow niŋ a la moolu taata a waafi Kalilu Wage ma Senegal. A maŋ a waafi Gambia faŋo de, Senegal. No, ɲiŋ mu balafaa le ti. Ndeysaan, Gambia. M maŋ a loŋ, i ko boosoolu minnu fanaŋ naata, fo i bi taa wolu fanaŋ waafi la Senegal le baŋ, m maŋ a loŋ. Kaatuŋ dindiŋ toolaa siiseriŋ ne, i ka atolu ke wo le ɲaama, Gambia diŋolu minnu be Adama nooma. Niŋ politikoo karte fayi waatoo siita, i ye ali neenee. Niŋ karte fayoo tambita, i ye i daa bo ali la kuwo to. NPP supporterlu. Bari ɲiŋ karte suuɲaa miŋ ka a fo ali ye teŋ, ali ye ali hakkiloo tu jee baake, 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 baake. Karteelu ka suuɲaa teŋ ne. Niŋ i ye 200 safee, saayiŋ niŋ i maŋ full stop ke jee, i maŋ feŋ ke a ɲaato, i ye a bula wo ɲaama, i be taa yelemandi la, i ye zero fula ke jee, o zero, a si ke noo 20,000, o a ye ke 10, a ye ke 2,000, something like. So, ali ye ali hakkili maayaa baake wo jontolu la. Aniŋ polisoolu fanaŋ, polisoolu, ali ye polisoolu minnu be naa jee, kana police trust. A fo i ye ko, polisoolu naata guard la, i ye polisoolu fanaŋ bee sack. I ye i bee sack. Yes. Police wo police naata jee puru ka naa jee ka naa fenke, a fo i ye ko, nte maŋ ɲiŋ polisoolu, hani naata UDP be safeeriŋ a faŋo to, a fo i ye m maŋ a trust. A fo i ye m maŋ polisoo trust, i ye a sack, moo bee ɲaa la. Jee naata mina moolu fenke la, i ye a sack, i ye polisoo sack. Yes. Niŋ i ye a moyi polisoo te sack la, a be diyaariŋ ne. He, ali kana ɲiŋ karte fayoo muta caahaŋ ti de. Lafita le Adama, bayiri a ko, a ye i faa, wo le fisaata a ye maloo. Woto ɲaŋ na make sure la Adama ŋa kaburoo yele, a ka fureeli safoo dundi, ŋa a dundi a fanaŋ kuŋo kono jee. Bari a ye wo le fo. A ko a ye i faa, niŋ a faata i ye a loŋ baadee le be wo to. Moo la haaju te jee. Moo morondiŋ be faa la le, baadee. A muna Adama ka a loŋ ne ko a be faa la le. A ka wo loŋ ne. A bari woto niŋ a ka a loŋ ko a be faa la le. Woto ali a fo a ye maakuu faakuu. Maakuu faakuu. Maakuu faakuu. Haa. Ali wo fo a ye de. Duŋ alikiyaama kiitiyo be jee le de. Ali wo fo Adama ye de. Bari niŋ a ye a loŋ ko a be faa la le. Nte Lamin Jawara ye a loŋ ko n be faa la le. Woto bankoo bee la kodoo, nte taa bee tiɲaa la de. I ko ŋa a moyi 41 million. Atolu minnu bi taa ke la poll agentolu ti, ali ŋa ɲoo lamoyi baake niŋ hakkiloo la. Niŋ a tara i dammaa te tara noo la jee, niŋ moo doo ye tara siiriŋ jee, niŋ ite te jee, niŋ i bi taa jonkoŋo la, i ye moo kumandi a ye naa i batu jee. Niŋ i bi taa jonkoŋo la, i ye moo kumandi a ye naa i batu jee. Ite kana, hani i ko n be break le la, a fo i ye break be ke la jaŋ ne, n be ɲaa la. Bari ka a fo i ye niŋ polisoolu le bi taa jaŋ na, karite nte noo, because karite faŋolu be keeriŋ. Niŋ break be keeriŋ, a ye ke woto, break ye ko ali bee be daameŋ. Ka a fo n bi taa break la jaŋ na, wo nti de. The more i be kalawu kalawu la doroŋ, a loŋ ko i niŋ polisoo be ɲoo moyi la, i be karite kesoo dii la a la, i be diiloolu dundi la. N duŋ lafita miŋ na, ɲiŋ karite ke, do or die, ɲiŋ karite fawo be ke la wo le ti. Polisoo niŋ a ko a be kalawu kalawu la, a tulu butoo fadi kurupeɲoo la. Yes, ŋa i ke jee miŋ kaŋ, polisoo wo le mu ɲiŋ ti, i ye tiliŋo sabatindi. Bari kana ke kalabantee ti jee, ko i bi naa, i be suuɲaaroo le taa la, i be wo defend na. No, n te a accept la police kiliŋ ye. A maŋ possible faŋ. Puru ali bee se wo loŋ, atolu polisoolu minnu ye ali ka ali samba, ali ka taa guard la. Ali a ke niŋ tiliŋo kaŋ, niŋ tooɲaa kaŋ. Ali ka a ke bankoo le ye. Atolu la joo, wo le dooyaata Gambia bee la joo ti. Atolu polisoolu. So moo ye naa ka atolu duku, tili kiliŋ doroŋ ka wuli 10 dii ali la. Ali ye Gambia la sanji luuloo bee kasaara ɲoo kono. Wo sanji jalu, ali ye wo bee tiɲaa ɲoo kono. Atolu faŋolu daa ye, atolu faŋo i la wuli 10 ɲiŋ i ye wo dii i la wo luŋ kiliŋo. Wo luŋ jeni be a fo la karoo baŋ na, a bee ye baŋ i buloo kono. I la sanji luuloo, i ye naa i la salary dammaa muta. I ye naa kasaaraloo, i ye duŋ wo kono. I mu balafaa le ti. Hani polisoolu, i daa dunta wo 2021 karite fayi suuɲaa kono le. Doolu, a maŋ ke a bee ti de, i doolu. Adama Barrow, ali a fo a ye finti Gambia kono, a ye Kuraanoo taa, a ye kali ko itolu maŋ ɲiŋ ka, n duŋ ŋa Gambia NPP kafoo bee challenge. Jumaa le si finti noo naa, i ye kali Alkuraanoo la ko, atolu winta le 2021, ali maŋ suuɲaaroo ke? A te soto la i kono. I bee ye a loŋ ko i ye suuɲaaroo ke. I maŋ a je i la suuɲaaroo kuwolu be likkaŋ naŋ banta. Jiita ye a paci le, a maŋ a nunkundi. Bari moolu ka a paci le, i ka a nunkundi doolu ye duuma. Kibaaroolu fintita le de. Kibaaroolu be finti kaŋ ne duŋ fanaŋ. Haa, suuɲaaroolu keta le. I ye suuɲaaroo ke le kene baa to. A balafaa warata baake. Ite ka naa loo Gambiyanoolu ye, i ka a fo Gambiya diŋolu ye ko moo wuli 400, wo le ye karte fayi ite ye. Wo ye a tara ali ye a bee suuɲaa le. Nduŋ atolu minnu bi taa ke la poll agentolu ti, niŋ i ye 20 safee, 20, i ye tompoo ke jee, tompoo ke a ɲaato. Niŋ i ye 300 safee, i ye tompoo ke jee, 300 i ye feŋ ke jee. Because niŋ wo nte i bi naa zero doo ke la jee le, a bi taa kaŋ la 3000 fee. So i ye hakkiloo tu jee baake, ite miŋ ka taa ke polling agentoo ti. Ali moolu la kumoolu lamoyi niŋ hakkiloo la. Moo buka a bee loŋ de. Moo buka a bee loŋ de. Niŋ i ko luŋ miŋ na ite ye a bee loŋ ne, wo luŋ ne ite kuŋo teeta. N ka wo fo i ye. Ite maarii. Moo buka a bee loŋ. N ka ɲiŋ kacaalu miŋ ke teŋ puru ŋa ɲoo hakkilimaayandi le. Moo morondi i be daameŋ to, i jee muta i ye bambaŋ. Ŋa kacaa ɲoo ye. Ali ŋa kacaa ɲoo ye, ŋa ɲoo fahaamundi. I be nomba miŋ safee la, i be nomba miŋ safee la, niŋ ali pareeta fanaŋ, ali ye a bee record. Record naata, i ye miŋ safee foloo ke, aniŋ ali ye miŋ konti, aniŋ too miŋ tuta jee, i ye a bee record, a bee safee, a ye seneyaa wicc, wicc, wicc. Ka a fo miŋ dammaa fayita, i ye wo dammaa konti, ite ye i koo dii, a fele i ye i kasaara. Too miŋ tuta jee, i be a bee yelema la Barrow la moo taa kaŋ. Ite fele, ite nimisata. Nduŋ miŋ sotota, a ye record. A kana a fo ko after n be a record la. No. Nduŋ niŋ a ye record, i ye a make sure i ye tompoo ɲiŋ ke jee. Niŋ 300 o, niŋ a ye 300 safee, a ye tompoo ɲiŋ, tompundiŋo ɲiŋ ke jee a ɲaato. Full stop ɲiŋ a ye a ke ɲaato. A ye a ke ɲaato, full stop. Dotindiŋo ɲiŋ a ye a ke jee. A fo a ye dotoo ke a ɲaato. I ye a loŋ wo hani miŋ ye circle doo ke jee, niŋ i taata wo je doroŋ i be a loŋ na ko i ye a round a fee le. Ali kana ɲiŋ karte fo caahaani muta. Barrow niŋ a la moolu ye a loŋ ne ko i la planoolu bee saayiŋ moolu ye a bee loŋ ne. I be suuɲaaroo ke la ɲaamiŋ. Wo le ye a tinna Barrow niŋ a la moolu be hustle kaŋ puru ka karte saŋ moolu bulu. M maŋ a loŋ fo ali ye wo loŋ ne baŋ. Bari biriŋ ɲankumoo ye i buyi teema, wuloo ye i buyi teema, i dammaalu. I kuyaata. Kumoolu be waaɲaari kaŋ ne, kulloolu be finti kaŋ ne. So wo le ye a tinna, ntolu ka finti, n ka a seneyandi ali ye suuɲaaroolu ka ke ɲaameŋ. Suuɲaaroolu ka ke ɲaameŋ, n ka a seneyandi ali ye. Buru niŋ ali naata a taa, falhamdu, niŋ ali maŋ a taa, m bee kuŋo kaŋ. Bari ali si a fo ko m maŋ a fo ali ye, wo te jee de. Haa. N duŋ ka diyaamu miŋ na teŋ puru moolu si a moyi. I ka suuɲaaroo ke ɲaameŋ, hani poliisoolu ali kana i trust. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko niŋ i ye karte kesoo konti, i kana wutu wo joint to. Niŋ i be wutu la jee, mooɲoo doo ye tara jee, niŋ ite be finti la, i ɲoŋ, i si i faa. I ye jikoo miŋ soto ite la, i ye jikoo kiliŋ soto wo la. Moo kiliŋ kana tara polling agent yaa la. Ali kana a ke. Moo fula, because fo a si taa jonkaŋo la. Duŋ niŋ a be taa jonkaŋo la, a ye doo tu jee, doo ye taa jonkaŋo la. Ɲiŋ karte foyoo, hook or hack, do or die, ŋa a muta wo to. Ŋa a muta wo to, because Barrow ka tara jikiriŋ miŋ na, aniŋ ɲiŋ poliisoolu miŋ ye a ke duku duuma, i ka karte kesoo dii i la, i ka taa fayi, i ka diiloo ke. Walla ke i ka ɲiŋ ne. I ka diiloo ke ɲaameŋ, n ka wo le fo ali ye. So diiloo be stop la ɲaameŋ, ali fanaŋ ye lamoyiroo ke le. Ali be wo stop la ɲaameŋ, saayiŋ wo be kacaa be tu la atolu dammaalu le bulu saayiŋ. Puru wo suuɲaa kana ke noo. Ali kana police kiliŋ, i ye a loŋ police doolu ka taa foloo, n ka taa konoto le, n ka taa musu keebaa ɲiŋ ne maakoyi, ate fele a ye keesoo, a landi jaŋo. Doolu be jee naafikiyaa le mu de, i be kalabanteyaa le la de, tooɲaa te jee de. Tooɲaa te jee de. A ka taa kalabanteyaa le la, i ye a bula miŋ na. Polisoo doolu. M maŋ a bee fo de, bari doolu. Ali si n na kumoo lamoyi naŋ hakkiloo la baake, baake. Bari meeroo doolu ka taa jee le. I ka i faŋ ke ko, wolu maŋ karte fayi kuu, i ye a landi santo le. I ka taa i faŋ dundi konoto. Ali si ɲiŋ joyintoo bee hakkilimaayaa baake. Aniŋ buŋo miŋ ye a loŋ ko i be karte boxoo samba la jee. Niŋ siliŋo be a santo, i ye jee monitor. I ye jee bee hakkili tu baake, siliŋo. Niŋ siliŋo be santo, a be jere faŋ, i ye sele santo, niŋ siliŋo be jee, i ye jee bee kisikisi, i ye a bee juubee. Niŋ siliŋo be jee, a ye koyi i ma. Niŋ siliŋ te jee, a ye koyi i ma. Bari jee niŋ karte kontoo be ke la le, i be wolu bee ke la de. I ye naa boxoo londi jee. Ɲiŋ karte fawo niŋ caahaani, m maŋ a muta wo la. N ka kumoolu miŋ fo a ye. Karte te suuɲaa noo la ɲinaŋ, because m be ɲiŋ miŋ bee fintindi kaŋ teŋ, i be seneyaa kaŋ, wo le ye a tinna Barrow niŋ a la moolu be hustle kaŋ puru ka karte saŋ. Puru ka karte saŋ. Because i ye a loŋ ne i la planoolu bee ŋa wolu loŋ ne saayiŋ. So i la planoolu bee m be fintindi la n na moolu ye ne, n na moolu fanaŋ ye a kuwolu ɲiŋ taamandi, i ye bula a nooma. Puru suuɲaaroo kana ke noo. Ka a defend. Ali ŋa ɲoo lamoyi baake niŋ hakkiloo la. Adama niŋ a la moolu, suuɲaaroo doroŋ wo le mu i mankutoo ti. Because Gambianoolu maŋ i kanu. Gambianoolu maŋ i kanu. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambianoolu, ŋa ali bee kontoŋ, kaatoŋ fo koy na Bakara Fuloo bee ŋa ali kontoŋ. Lamin Jawara Fans Club ŋa ali kontoŋ. Niŋ kontondiroo bota a la, n lafita naa le na ŋa kacaa domandiŋ, n baadiŋ Gambianoolu. Ali si n lamoyi niŋ hakkiloo la, ali kana n lamoyi niŋ jusoo la. Nduŋ ali si n na kumakaŋo lamoyi baake, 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 Gambianoolu. Nduŋ ɲiŋ audio n lafita n na polling agentoolu, a ye futa i ma. Moo morondi ye a loŋ a be ke la polling agentoo ti, a ye futa a ma. Wo le mu ɲiŋ ti, ali ye a loŋ ɲaameŋ, Adama Barrow ko a ye moo 400,000, a ye wo le gaɲe Gambia kono. Gambianoolu, ali lamoyi baake niŋ hakkiloo la de. Adama Barrow ko moo 400,000, a ko a ye wo le gaɲe Gambia bankoo kaŋ. I ye a loŋ ali bee ye wo moyi le, i ye wo le fo. Yoo, bari i la celebrationo, a koyita le ko, biriŋ i be taa kalindi la, a koyita le ko moo 400,000 maŋ karte fayi Adama Barrow ye. Nduŋ luŋ miŋ i be a kalindi la, ali a juubee, wolu ɲiŋ ye safeeroo le ke jamaa jamaa, fenkoo ɲiŋ, a fo Hassan Jallow too le mu baŋ, ko nte maŋ a loŋ. Hassan Jallow, miŋ be n na kiitiiteelaa la karoo la. Hassan Jallow. A ye safeeroo le ke, a ye a dii Adama la. Adama Alkuraanoo muta, Adama le ye Kuraanoo muta. Kalindiri luŋ. Niŋ ali hakkiloo, n ka ali hakkiloo murundi kooma le. Puru hakkiloo ye muru kooma. Miŋ ye a tinna m be ɲiŋ bee fo kaŋ, suuɲaaroolu ɲiŋ ne be lankenema kaŋ Gambia kono saayiŋ. A be seneyaa kaŋ Gambia diŋo bee ma le. Suuɲaaroolu keta ɲaamiŋ. Adama la sali kalindiri luŋ, moo maŋ finti. Saayiŋ wo ye a yitandi ko, biriŋ wo luŋ ne moolu bee ye a loŋ ko moo 400,000 maŋ karte fayi Adama ye. Biriŋ wo luŋ ne mu. Suuɲaaroo le keta jee 2021. Niŋ i ye a je Hassan Jallow wolu maŋ lafi ŋa taa kiitiyo la. Suuɲaaroo ɲiŋ lankenemata banta le, a seneyaata wec, wec, wec. Saayiŋ teŋ, buwaalu be ɲoo too fo la. Kibaaroolu be finti kaŋ, suuɲaaroolu keta ɲaamiŋ. I ye a loŋ Adama Barrow dalita ka laahidoolu ke, a buka i timmandi. Hani poliisoolu, i daa dunta ɲiŋ suuɲaaroo kono le. Ali lamoyi baake niŋ hakkiloo la de, n na polling agentoolu de. Ali kana n lamoyi niŋ jusoo la de, nduŋ ali si ɲiŋ tenteŋ baake de. Ali ye a bee bondi ɲoo kono. N na polling agentoolu, n be atolu le la. Ali lamoyi baake niŋ hakkiloo la. Hani poliisoolu, i ka minnu londi ali la dulaalu to jee, ali kana a leela. Ali kana a leela de. Ali la fonkoolu, i ka poliisoolu minnu samba naŋ kantaroo la jee, ali kana i trust. M be a kaŋ de, ali lamoyi baake. Ali kana a leela. Bari hani poliisoolu, i si beroo dii noo i la le, i ye a maabo i la jufoo kono, i ye taa a ke bokisoo kono. A si ke noo le. Bari muŋ ne be wo to stop la a te ke noo la, m bi naa wo le to. Muŋ ne be wo stop noo la a kana ke noo? I ye a loŋ niŋ presiding officer naata, moolu bee naata, i ka kesoolu bee samba naŋ ne, i ye kesoolu bee konti. Ali lamoyi baake niŋ hakkiloo la de. I ka kesoolu bee konti le, niŋ 500 le mu, i ko 500 le mu, ite ye a safee. 500 le mu a bee. Oo niŋ 2,000 le mu a bee, karte ɲiŋ bee 2,000 le mu. I ye a bee safee ko 2,000, i ye safeeroo ke. 2,000 le mu. Wo a te suuɲaa la noo. I ye hakkiloo tu baake, i ye a safee. Niŋ 2,000 le be jee, i ye a safee. Bari wo 2,000 kono, niŋ i be siiriŋ jee, i te a bii noo la, i ye a dii poliisoo la, a ye taa a fayi fonkoo kono, i te wo ke noo la. Bari i be tara dulaa ɲiŋ to le. Bari i kana soŋ i ye manke wo to. Bari niŋ i ye safeeroo ke jee, niŋ i be karte ɲiŋ fayi la, niŋ i ye safeeroo ke, i be a loŋ na ko i ye safeeroo ke le. Saayiŋ i te kese doo bondi la noo naŋ kara doo la, i ye wo dii poliisoo la puru a ye taa joloŋ kesoo kono. Ka a faŋ samba komiŋ ko a ka taa musoo le maakoyi konoto. I ye a loŋ i ka a bee ke noo le. Poliisoo si a faŋ ke noo le, poliisoolu minnu ye a loŋ ko i la joo maŋ siyaa. I la joo maŋ siyaa de, Gambia poliisoolu la joo maŋ siyaa. Niŋ i ko moo ye kiliŋ, bii kiliŋ, m be 10,000 dii la i la, i ye m maakoyi ɲiŋ diiloo la, 10,000 dammaa de, a si a ke noo le. Bari wolu buka i miira i la kaburoo la. Poliisoolu buka i miira i la kaburoo la. I doolu, m maŋ a bee fo de, i doolu. Niŋ i ka i miira i la kaburoo la, i te kalla kuu jawoo ke la bankoo kaŋ. I te kalla tilimbaliyaa kuwo ke la bankoo kaŋ. Haa. Niŋ a tara i ka i miira i la kaburoo la. Ɲiŋ karteelu minnu suuɲaata teŋ, i bee le daa be jee. Poliisoolu be jee le, IEC be jee, Adama Barrow la moolu be jee. Bari doo doo buka i miira ko i be faa la le. Niŋ i ka i miira ko i be faa la le daki, i te ɲaa i ye Gambia bee kumbondi. Hey, niŋ moo 400,000 ye karte fayi Adama Barrow ye, bii teŋ Adama te tara struggle la karte ɲinoo la. Bari m be labaŋ na wo to le. Ite miŋ taata ka taa sii, ite mu ntolu la polling agentoo ti. I la safeeroo kummaata baake, nduŋ a kana fili i ma. I ye recordoo miŋ ke biriŋ starting, i ye karte kesoo miŋ bee konti, i ye a safee a ye tara i buloo kono. I ye a loŋ saayiŋ i ye wo safee le, moo bee ye wo kontoo loŋ miŋ be jee. A bee mu jaŋ ne ti, fo 1,000 naŋ, fo 2,000 naŋ, a bee mu wo le ti. Saayiŋ, i te karte kese doo bondi noo la kara doo la ka a dii poliisoo la, a ye taa a fayi kesoo kono de. Saayiŋ karte kesoo meŋ ali ye a konti, i si wo le suuɲaa noo i ye a dii poliisoo la, a ye taa a fayi. Bari i be tara siiriŋ jee le, kana soŋ i ye taa dulaa to. Hani ali moo fula le mu, doo ye tara jee, doo niŋ miŋ taa jonkoŋ na, wo ye taa jonkoŋ na. Bari niŋ i ye i faŋ kiyalesindi, ite kiliŋ ne be jee, ko ka taa jonkoŋ na doroŋ, a loŋ ko i si kesoo kono, i si a bii noo le, i ye a dii poliisoo la, a ye tara a la jufoo kono. Bari i ye wo le record. Ali lamoyi baake niŋ hakkiloo la. I ye miŋ record, i si wo le dii noo a la. Bari niŋ i ye doo dii noo a la, kari tantaŋo jana, a be siyaa la le ite ye miŋ record. So i bi naa a detect la le. Saayiŋ i be miŋ ke la wo le mu ɲiŋ ti, miŋ kontita, i be wo le dii noo a la. So ite fanaŋ be a make sure la, i niŋ moo doo ye tara jee, miŋ ye a loŋ ko, niŋ ite te jee, wo le be tara la jee. I kana taa jonkoŋ na, i dammaa, i ye dulaa fili jee wo ɲaama. No, kana a ke. Niŋ i ye a ke doroŋ a loŋ ko i be busa la martoo la. I be a suuɲaa la. Bari IEC la dookuulaalu, wolu bee niŋ i faata dimbaa kono, i be i fayi la wo le to. Minnu ka suuɲaaroo ke, m be wolu le la. Minnu ka planoo dadaa suuɲaaroo la. Bari itolu ye a miira itolu te faa la, i te taa kaburoo kono. Nduŋ i be faa la le daki, fo i ye saariŋ kaburoo kono. Niŋ i ye saariŋ jee, i ye i fayi dimbaa kono. Wo le be ke la jee. Bari Gambia bee moolu ye moolu minnu kanu, i be karite dii la wolu le la. Niŋ Adama Barrow maŋ fokol ke moolu la bankoo kaŋ, moolu maŋ a kanu. Ali ko diyaa kuyaa puru moolu ye Adama kanu. Saayiŋ niŋ moo 400,000 ye karite fayi Adama ye, muŋ na a ka struggle teŋ puru ka kariteelu saŋ? Jee le mu ɲininkaaroo ti. Ali n na kumakaŋo lamoyi niŋ hakkiloo la baake. Atolu minnu ye a loŋ ko ali be taa ke la polling agentoo ti. Ɲiŋ poliisoolu la kumoo fele, a naata a tara meŋ be n buloo kono. Luntaŋo te karitewo fayi la ntolu la fiiloo to. Niŋ meŋ ka a fo ko haa, niŋ moo taata fo a register bituŋ a banta la, a la right le, n ka karitewo fayi, bisimila. Niŋ i te a baayi la, luntaŋ meŋ maŋ a baayi, naa loo raŋo to i ko ka karitewo le fayi Gambia. Luntaŋ wo luntaŋ ne, wala i fanaŋ bee janjandi. Luntaŋ wo luntaŋ, i ko i te a baayi la, i bi naa karitewo fayi la, i ka a fo i ye ka diyaamu le, diyaamoo dammaa niŋ wo le be jee, maarii be a je la i ɲaa la. Luntaŋ te karitewo fayi la ntolu la polling station o to. N na karite kesoo te a fayi la Gambia jaŋ, fo niŋ a tara fannaa meŋ ye a loŋ ko moo meŋ be jee, bankoo maŋ jari wo ye kuuri. Bari a jarita ntolu meŋ ye kuu la. Ntolu meŋ ye kunuŋ je, naata bii je. Niŋ ŋa a jiibee ko dimbaa le ɲanta ka mala Gambia kono, ɲanta kuntu la a ɲaato. Kaatu hani be dindiŋ 81 coup d'État keta jaŋ ne, moolu ye a je le, moolu maŋ faa, i be baluuriŋ. Wo keta ɲaameŋ ŋa wo je le, woto ntolu maŋ lafi fitinoo la bankoo kaŋ. Meŋ si fitinoo samba naŋ, ali i dahaa a la. N maŋ lafi fitinoo la bankoo kaŋ, n maŋ a fo n te fitinoo ke la de. Bari n maŋ lafi a la ka fitinoo ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Kaatu niŋ fitinoo ye i ke, fo i ye a ke. Niŋ fitinoo ye i ke, fo i ye a ke. Niŋ i ye i je, i ye i bula fitinoo kono, fo i ye fitinoo ke. Bari ntolu maŋ lafi fitinoo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ntolu be lafiriŋ kayiroo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Luntaŋ kana loo n na raŋo to, i ko i ka taa karitewo le fayi. Hani sanji 1000 ne register be i buloo kono, i te a fayi la. Niŋ ali ye a loŋ, ali si wo laa ali la kullaa raŋo to, niŋ ali be laa la, ali naa a yele, niŋ ali be wuli la, ali naa a wuli. Ŋa soto puru ka a fo ali ye.